Halleluiah. Amen. Topan thupha hong pia in ah, hun sia hun nawngkai tampi tak kawmkal ah Topan tuni lemsa in ah, upna tawh kisai in ah, tuni i kikup ding thulu pen Oneness le Trinity tawh kisai a kibat lohna thu a kikum khawm nuam hi hang. Tua hi in ah, a masa in ah i kikup khawm nopna tawh kisai pen Sia Thawngpi i, Sia Sun No le Sia Zam i thugenna a dawn kikna tawh kisai, tua teng ken khat vei a kum kik nuam ka hi a, a za a ngai mimal khat ciat in ah Pasian thuman thutak i tel theih nading in ah Topan mimal khat ciat, kei a gen ahi zongin ah, a za a ngai khempeuh tungah Topan thupha hong pia hen la, thuman thutak hong theisak semsem ding cih lametna lianpi tawh a kipan nuam hi hang. Tua in ah i thupat nading in ah, Sia Thawngpi i a thupatna panin ah ama gente i ngai zel ding a, tuate ken kong kumpih kik zel ding a, tun a masa penpen in ah Sia Thawngpi thugenna ngai pak phot ni cih tua mipite kong zawn hi. Bang hiam cih leh tuni pen, hia nunga Sia Sut Oneness a cih hi, amah pen USA a om dan hi. Za lam zong in khau le comment khau zong kidawng thei zel sam in tua ciang, lo poi lo hi ven, ahi zong tam nei pian lai ciang a, in Pasian thu i gen ciang i kidop thei ding maw? In Pasian pen a siangtho Pasian, a vanglian Pasian ahi ciang a, Lai Siangtho mah tawh tihciah tak a ut banga talkaih lawp lo a, i mipite, i pawlpi mite i hilh theih ding tua deihna ka hi in ah, mimal kimuhdahna om lo, mimal ki-elna om lo, mimal kikuatna cih bang om lo, khat le khat kideihsakna tawh tuni kup kikna khat a bawl nuam hi hang in ah, tua banah Pasian in zong lemsah le aw, Pasian in, Pasian i deihna khat om hi ding hi ve. Tuzan a sanggamte khat in a video khat hong khak dih in ah ka et leh, hi Malaysia pan mah hi in ah, Sia Zam a ci in ah, amah in ah a pawlpi mite, ei, dangdang sam hi. En amah in ah a pawlpi mi ahi lo, pawl dang pan a te amau hi pawl thu ci le genpih in ah, amau zong amah kiang, amau pawl suak maw. In ah tuate tungah a gen bang hiam cih leh, Jesu sisan bek kicing lo hi. Tua ahih manin Jesu min tawh tui kiphum kik kul hi, cih bang ahi leh tua teng khat i lung himawh lohna maw? Tua khat tuni a kikum nuam hi hang in ah, den a cih mah. Tua teng hi in cin ah, a thupi in ah tua i kikup ding pen Jesu sisan bek cing lo hi cih tawh kisai, tuiphumna kisam lai hi cih tawh kisai, tuiphumna kisam nawn kei, Jesu min bek tawh kingah hi, upna kingah thei hi, vangam kilut thei taktak hi cih a gen nuam ahi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua santak ah kong gen nop in ah, Jesu sisan pen mal khat bek nangawn kicing napi in cih lapuakte na gen in ah, a sisan thu ah, sisan tavuan ah mal khat nangawn a kicing hi a, ahi zongin ah mihing khat nuntak nading ah kong gen zatzat nop bang in ah, mi hong kibawl cilin Eden huan ah leivui kila hi. Meikai in daituite kia hi. Tua ahih manin ah leivui i cih pen tangtel in lei ne a, tangtel botsat leng si hong luang hi. Tua ahih manin ah sisan bek tawh, leivui bek tawh mi kibawl lo in ah, daitui a kai kul hi. Tui kisam hi. Tua bangin ah Pasian in ama melsun in mi hong bawl a, a hiang a nungta hi nai loin hu a mopsuk ciang hong nungta hi. Tua mah bangin tua Eden huanah Adam le Eva te omna huan sungah Adam a bawl tak cianginah tua daninah leivui tawh, tui tawh, humopsuk tawh, kha tawh, situi kha tawh a nungta ahi hi. Mi nungta khat a suak hi. Tua pen Eden huan laizang singgah nekkhelhna hanginah sihsuah hi. Tua a sihsuah nuntak kik nadinginah i Pasian in si tawh, tui tawh, a min tawh, kha tawh, tua teng loh dinginah kha pumpi tawh a om Pasian mi bangin hong paisuk hi. Tua hong paisukna ah si tawh, tui tawh, kha tawh hong paisuk ahih zahin koi teng a zang hiam cihleh, a si pen Calvary mualah zanginah a min pen tui tawh kisai pen hanah kivui-in hanah kizanginah a kha pen thawhkikna ah kizang hi. Jesu in i pai nading lampi hong sialsak hi. Tua ahih maninah Calvary mual ciang bek tawh hi loinah a kivuina i zui dia, a thawhkikna i zui dia, Olive mualah i zui dia, mopawi ah i zui dia, kum tul manna i zui dia, tawntung pan tawntung dong a zui ding i hih manin Calvary mual pana sisan bek tawh rocket banga len theih ahi kei cih tua a masa inah kong pulak pak nuam hi. Tunah a ban, a ban ngai dih ni ei. Nam lo khiatsak, nam lo kuamah kitel khiat lo dinginah Lai Siangtho tungtawnah thu limtak i kan ciat ding maw? Tua dinginah hih ute naute in tuni tua thu tawmkhat en to ninah, hiah Sia Sut No in bang teng hong gen to hiam? Tua le Sia Zam in bang teng hong gen to hiam cih en to khawm ni in a kikum to hi pan. Tua tawh kisai inah ahi mah hi inah, kuamah kenkhelhna nei lo dinginah, lei le van siam a nungta Pasian khat bek om a, kei guak Pasian ahi kei a, nang guak Pasian ahi kei a, ei khuate bek i Pasian zong ahi kei a, Kawlgamte Pasian a tuam, USA te Pasian a tuam cih bang zong ahi kei a, mi khempeuh Pasian ahi a, tua Pasian kiang i tun nadinginah a za a ngaite in hoihtak na ngaihsak unla, koi man zaw hiam, phuah tawm koi a hiam, hih siapa gen mah banginah Lai Siangtho kammal tungah ding setset inah kikum nuam hang cih tua pen hong pulak nuam ing ei. Tua ahih cianginah tua tawh kisai inah, siapan bang gen lai ding hiam, ngaikhawm dih ni. Johan masa a lian 5 a neu 7 inah, tuate cibangte in kua teng hiam cih en ding hi leh. Tuate cibangte inah a neu 7, hih thu ah teci a bang thum om a, tuate in ci, Kha Siangtho tawh, tui tawh, sisan tawh hi ci. Hih thumte teci panna kibang hi ci, bang ka teci, teci bang thum. Ei Zolai sang a Kawl lai bang kicing zaw, a Kawl lai bang kisim ni. Ei Zolai pen tui le sisan Kha Siangtho cihna, a Kawl lai Sia Judah ta ni hong deisakna sungah bang ci hiam cih leh, Johan lian 5, Johan masa a lian 5 a neu 7. လုပ်ပြီးရင် ကောင်းကင်ဘုံ၌ နားလည်လို့ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ခမည်းတော်တပါး၊ နှုတ်ကပတ်တော်တပါး၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တပါး၊ သက်သေခံသုံးပါးရှိ၍၊ ထိုသုံးပါးတို့သည် တလုံးတဝဖြစ်တော်မူ၏။ Bang ci ta, ခမည်းတော်တပါး၊ ခမည်းတော်တပါး i cih pen Pa, Pasian. A nihna kua hi ding hiam cih leh, နှုတ်ကပတ်တော်တပါး ci. Hih နှုတ်ကပတ်တော် i cih pen kua ahi ta? Tua pen lunglut huai leuleu hi. A thumna သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တပါး၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တပါး pen i theihsak hi. Kha Siangtho hi pah hi. Kha Siangtho maw? Kha Siangtho. Tua leh hih a lunglut huai khat, a Mang lai zong na sim leu cin, King James Version ah maw, in tua na kician sitset. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Aina, the Father, the Word, the Holy Spirit. Tua ciang hih kikal-ah the Word, Kawl lai-ah နှုတ်ကပတ်တော်, tua နှုတ်ကပတ်တော် pen kua hiam cih en ding hi hang. Johan a lian 1, a neu 1. Johan a lian 1, a neu 1-na. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu in Pasian ahi hi ci. I Zo Lai Siangtho a kipat cilin thu na om hi ci. Kawl Lai Siangtho en leuleu ni. Kawl Lai Siangtho ah Johan a lian 1 neu 1. အစဦး၌ နှုတ်ကပတ်တော်ရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် ဘုရားသခင်နှင့်အတူရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည်လည်း ဘုရားသခင်ဖြစ်၏။ A kipat cilin tua နှုတ်ကပတ်တော် na om hi, tua နှုတ်ကပတ်တော် pen Pasian tawh na om khawm a, tua နှုတ်ကပတ်တော် in zong Pasian mah ahi hi. Ahi na. Tua hi leh နှုတ်ကပတ်တော်, နှုတ်ကပတ်တော် a cihcih pen kua hi ding hiam? A neu 14-na en lai leng Zo Lai Siangtho ah, tua thu mihing hong suak a, kote lak Tua teng Sia Thawng Pi cih teng hong dawng suk ning ei. Johan masa a lian 5 a neu 7 ah, Kawl lai ah, Kawl lai thupisak ahih ciangin ah, ama cih danin Kawl lai tawh hong gen ning. A masa penpen in ah, ခမည်းတော်တပါး pa khat, နှုတ်ကပတ်တော်တပါး thu khat, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တပါး Kha Siangtho khat. Tua sung panin ခမည်းတော်တပါး pen Pa hi a, tua pen Pasian hi a cih pen man hi. Nambat nihna, နှုတ်ကပတ်တော်တပါး a cih pen thu in Johan, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1-na ah, thu in a kipat cilin thu a om hi, thu in Pasian tawh a om khawm hi, thu in Pasian ahi hi, ci hi, ci-in ah Lai Siangtho a zai hong simsuk hi. Lungdam. Tua hi leh ama deihna pen bang ahi a, နှုတ်ကပတ်တော်တပါး i cih pen စိတ်ဝင်စားဖွယ် mahmah, ngaihsuthuai mahmah hi a cih nopna ah, Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm Pasian bekbek a kawikaih nuam ahih man a, နှုတ်ကပတ်တော်တပါး pen သားတော်တပါး cih dinmun ah a koih nop manin ken tua hong pisian ning. ခမည်းတော်တပါး Pa khat cih pen Malakhi a lian 2 a neu 10-na ah, eite in na khempeuh a piangsak Pa khat bek nei hi uh i hi hiam ci-in ah, Pa in na khempeuh piangsak hi. Na khempeuh a piangsak pen a nungta Pasian pen nungta ahih manin na khempeuh piangsak hi. Tua Pasian khat bek in na khempeuh piangsak thei hi. Tua Pa pen Pa kici hi. Tua Pa pen Pasian kici hi. Tua ahih manin ah, dena a genna, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1 pan i etsuk teh, thu in Pasian ahi hi ci, thu in Tapa ahi hi ci lo hi. Thu in Pasian ahi hi ci hi. Tua Pasian pen Johan a lian 1 a neu 14 ah, tua thu mi bangin hong suak hi ci-in ah, mi bangah hong suak ciang Tapa kici ding ci ahih man Tapa kici hi. Tua နှုတ်ကပတ်တော် bek Tapa a kici hi loin, ခမည်းတော်တပါး, Pa khat bek, tua Pa i cih pen Pasian hi, dena a cih mah bangin tua Pasian hi a, Lungdamna Johan a lian, sorry, Isaiah a lian 35 a neu 4-na ah, ama cih dan leh Kawl Lai Siangtho thupi ka sa a, Pasian in ဘုရားသခင်သည် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာတော်မူ၍ သင်တို့ကို ကယ်တင်တော်မူလိမ့်မည်။ ခမည်းတော်တပါး i cih tua Pasian in ama kudai in hong pai ning in ah, note pen hong gumkhia ning ci hi. Paikhiatna lian 6 a neu 6-na sungah bang na gen? Note banzakin kong tan ding, thukhenna lian tawh note kong tan ding a ci pa pen Pa Pasian ahi hi. Tua Pa in ah ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ ဆိုရင် ဘုရားသခင်ကိုယ်စား သူ့သားတော် စေလွှတ်တာ မဟုတ်ဘူး။ သူကိုယ်တိုင် ama tektek ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင် Zokawl pau hong gen zel ning. Phaya Takhen in ama kudaw tai-in hong cuahla a, tendoh pen hong ke tendaw mu ding hi ci-in banzakin hong ke ten hi. Tua Khamedaw zong mi ah hong piang hi. Thu in Pasian ahi hi. Thu ahi Pasian zong mi in hong piang hi. Winendaw Tapa ci leuleu a thumna. Winendaw Tapa, Pasian in kha ahi hi, Johan a lian 4 a neu 24. Pasian in kha ahi hi ci hi. Tua kha pen Kha Siangtho hi a, tua Kha Siangtho pen a nungta Pasian hi a, tua pen, tua a nungta Pasian kha pumpi tawh a om pen. Hebru a lian 9 a neu 22na, si kibawl loin mawhmai dingin mi khempeuh mawh ahih man a tan ding om lo a, Pasian mi bangin hong pai-in sisan nei thei dingin mi in hong piangsuk a, tua mi ah hong pianna taktak tawh a kici ahi hi. Kha pumpi tawh a om van Pasian in Philippi, Isaiah a lian 35 a neu 4, Pasian kudai hong pai hi. Philippi a lian 2 a neu 6, Pasian ka hihnate ka khah kei ding hi ci loin a neu 6 a neu 7na, mi tawh kibatna ah hong suak hi. Hong suak in ah, tua santakah Timote masa a lian 3 a neu 16 ah, tua Pasian in ah, Phaya Takhen di ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ပေါ်ထွန်းတော်မူပြီ။ Phaya Takhen hi သားတော်သည် ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ပေါ်ထွန်းတော်မူပြီလို့ မပြောဘဲနဲ့ မျက်စိနဲ့ မျက်လုံး တွေ့လို့မရတဲ့ ဘုရားသခင်သည် မျက်စိနဲ့ မြင်လို့ရတဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ပေါ်ထွန်းတော်မူပြီ။ Tua mit tawh kimu lo Pasian pen pumpi ah hong kilat teh, Luka a lian 1 a neu 35 ah, Tapa kici ding ci ahih manin ah Tapa hong kici hi. Ka gennopna, Khamedaw Tapa, tua pen mi bangin hong pai hi. Nokabatdaw Tapa, thu in mi bangin hong suak hi. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် Tapa, tua mittang ah kimu thei lo, kha pumpi tawh om lo, sisan nei lo Pasian pen sisan nei dingin ah leitungah Mary sungtawnin ah hong suakkhia in ah, Nokabatdaw Tapa bek hi loin, Khamedaw Tapa, Nokabatdaw Tapa, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် Tapa pen leitungah hong suak ciangin ah သားတော် hong kici ahi zaw hi cih tua pen Sia Thawngpi in zong na telsiam mahmah leh cih ut mahmah ing. Tua ahih manin ah tua santakah haksatna bangmah om kei. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် Tapa cih tawh kisai in ah zong, tua သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် Tapa pen sawltak Paul hong pianthak nadingin Damaska khuanawl ah Kha Siangtho in kap pai hi ci hi. Kha Siangtho in a kap paih ciang, kua na hia, Topa kua na hia a cih tak ciangin ah, tua Kha Siangtho in Sawltak a lian 26 a neu 15 ah, na hong bawlsiatsiat Nazareth khuami Jesu ka hi ci ahih manin ah, Khamedaw zong သားတော် in hong piang, Nokabatdaw zong သားတော် in hong piang, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် zong သားတော် in hong piang, a min Jesu hi cih tua ciang a gensuk hi ni. A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A ban khatvei ngai lai dih ni. Johan masa a lian 5 a neu 7na, tuate ci bangte in kua teng hiam cih en ding hi ve. Pum khat hi a, kikhen thei ngiat lo. Ahi na, Pasian pianzia a lamdang ta. Pasian Pum khat hi lian, hi ngiat, Pasian pianzia a lamdang dan cih takteh na en vo tu-in ah, three in one maw, one in three cih pen i et ding thupi mahmah. Hih lim sungah hong lahna na en leucin, hih Pa, hih Tapa, Kha Siangtho a ci den hi in ah, hih Pa Pasian a min Jesu hi, Tapa min Jesu hi, Kha Siangtho min zong Jesu hi a, Hih teng thum a kigawm ciang bekin Pasian khat a piang hi zenzen leh, hih Tapa pen AD kum 1 a suak pan hi in ah, Pasian mi bangah hong pian ma-in Pa le Kha Siangtho bek om ding hi mawk a, Pasian i seh thum suah seh nih bek a om ding hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in three in one Jesu hi lo-in ah, one in three Jesu ah Pa hihna nei in ah, Phaya Takhen Kudaw Tai hong cuah lai in ah, hih takah tua Pa Pasian Jesu pen mihing in hong pian ciangin ah Tadaw hong kici hi. Tua Tadaw hong kici in ah kum 33 leitung a om khit teh, sikivui thokik van a kai zawh thapah, sawltak Paul uh kiangah Kha Siangtho kiangah na min bang hiam hong cih tak ciangin ah, na hong bawlsiat Nazareth khuami Jesu hi ing cih teh, tua Jesu pen Pa zong hi, tua Jesu pen Ta zong hi, tua Jesu pen Kha Siangtho zong hi. Pa min Jesu hi, Tapa min Jesu hi, Kha Siangtho min Jesu hi cih pen Lai Siangtho tawh kician takin kigen thei hi cih pen hong gen nuam ing. A Lai Siangtho mun hong kawk ning. Nambat khat, Pa min Jesu ahihna. Isaiah lian 9 a neu 6. Nungak khat gai-in tapa a nei ding hi. Ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian ci bek loin tawntung Pa. Pa, tua Pa pen mi bangah hong suak tak ciangin a min Jesu hi. Nambat khat. Nambat nih, Tadaw. Luka a lian 2 a neu 21. A suah zawh ni giat a phak a vunat ni-in tua naungek min kiphuak a, Jesu kici hi. Nambat thum, Kha Siangtho min. Kha Siangtho min hih lai santakah i phawk mahmah ding ka ut in ah, Sawltak 26 a neu 15-na, na hong bawlsiat Jesu ka hi a ci pen Pa hi a, Pasian hi a, Pasian in Kha ahih manin ah, Kha min zong Jesu hi a, Pa min Jesu, Ta min Jesu, Kha Siangtho min Jesu ahi hi. I tel theih mahmah ding ka ut in ah, Sia Langdo Khup in a gen, tua tawh tawm khatvei hong genteh ning, dente hong gen pha lai ning. Sia Langdo Khup in ah a taktakin puampuan lenlen in hong gen leng, amah pen UPC te hi lo hi. Trinity te um, Trinity umte sung panin ah mi tampi takin Pasian thu hong nak kan mahmah in ah, Sia Langdo Khup bang tel mahmah hi. A taktakin ah Sia Langdo Khup in bang ci, Vung Thang tapa, Suan Niang pasal, Thang Muan Mang pa a cih ciangin Sia Langdo Khup pa nai lo mawk ahi ve ci hi. Vung Thang tapa tawh, Suan Niang lawmpa tawh, Thang Muan Mang pa tawh a kigawmteh Sia Langdo Khup a piang hi loin, Sia Langdo Khup pen Vung Thang tapa hi a, hong tangval tohte Suan Niang tawh kitengin, ta hong neihte Thang Muan Mang hong suak in ah, Sia Langdo Khup pen Vung Thang tapa zong hi, Suan Niang pasal zong hi, Thang Muan Mang pa zong ahi hi. Hih teng a kigawm ciangin Sia Langdo Khup piang pan hileh, a zi ta a neih ma, a zi neih ma-in Sia Langdo Khup i seh thum suah seh khat Vung Thang tapa bek hong hi ding hi. Zi a neihte seh thum suah seh nih Vung Thang tapa Suan Niang lawmpa hong hi ding a, ta hong neihte bek amah Sia Langdo Khup za nungpih pan ding hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ing. Ka cihnopna ah three in one hi loin one in three hi zaw hi cih pen tua kong pulak, tua hong tel gen nuam ka hi hi. A ban ngai ni. Hih pen amau hong dawng kik ding hi leh, ei Pasian in ah tua mihing a bawl lai-in ei min le ma, ei mah i thu le mel sin bawl ni a kei le hi lai-ah hong bawl in amaute pau bang bang sak ni a cihna hong pen vantung mite kiangah a ci hi. Ci-in ah hong dawng uh teh, tua dan a tawh khat in hong dawng ve. In ahi zong Hih tawh kisai in ah, ni cih tawh kisai. Greek pau in, Hebia pau in tua ci i ci zong, Zolai in tua ci i ci zongin ah, ni a cih pen khat sanga tamzaw hi a, i Pasian pen thum kigawm hi cih gen nuam lawlawmlawm ahih mana, ni cih pen thum ciangin ni kici pan hi peuhmah lo hi cih tua nambat khatna phawk ni. Khat sangin tamzaw hi cih phawk ni. Tua laitakin vantung mite om khin ta hi. Pasian in vantung mite tawh na semkhawm hi. Pau va kitukalhsak ni a cihte Pa tawh Ta tawh Kha tawh a pai hi lo hi. Tua pau kitukalh lai, tua pau kitukalhsak lai-in Tapa a kici piang nai lo hi. Pa hun kum 4000 sung Tapa om nai lo hi. AD kum 1 ciang Tapa hong piang pan hi cih phawk cian mahmah leng ka ut hi. Tua ahih manin ah mi bawl ni cih tawh kisai in ah Pa, Ta, Kha Siangtho thum kikum a a bawl hi lo hi. Tapa in mi bawl lo hi. Mihing hihna in mi bawl lo hi. A si le a sa in mi bawl lo hi. Vantung mite in zong mi bawl lo hi. Pasian khat bek in mi piangsak hi. Pasian khat bek in mi piangsak hi. Tua pen i theih mahmah ding. Tua piansakna tawh kisai hong gen lai ning ei. Pasian khat bek piansak hi a, sia khat in Kawlgam limsuai dih ni e, hoihtak na en vo, Kawlgam limsuai ni a cih teh, sang naupang 50 bang le siapa a khut tawh miphiu khat lenkhawm diamduam a Kawlgam lim kisuai hi lo a, siapa in suai a dangte in en lel hi. Lim, Kawlgam lim suai dih ni a ci a, a suai taktak siapa bek hi cih pen phawk ni. Na ngai pha mahmah vo, tu na hong gen ning ei, tua tawh kisai in ah leitungah hong pai ciangin amah pen Pa in kimu thei lo ahih manin Philip kum 3 a kitholhpih Philip in na Pa hong lak in ci hi. Jesu in bang ci dawn? Ka sunga teng ka Pa, Johan a lian 14 a neu 10, ka sunga teng ka Pa ci hi. Tua ka sunga teng ka Pa pen ka sunga teng ahih teh, kei nong muh le Pa mu khin hi ta uh teh, na ci ngiatngiat hi. Tua cih khit takteh bang ci? Na up theih mahmah kei uh leh tuni-a ka bawlna lamdang tampi tak, cina damsak, misi thawhsak pen ka si le ka sa hih hi lo hi. Ka mihing hihna i hih hi lo hi. Ka tapa hihna i hih theih hi lo hi. Ka sunga om Pa bawl, Pa sep dide ahi, ci-in ah hoihtakin na gen ahih manin, tuni-in ah gil sung panin nangmah hong piangsak a Lai Siangtho mun a ciamteh theite na ciamteh unla, Isaiah 44 a neu 24 sungah zong, gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong tanpa, hong piangsak pa pen hong tanpa hi. Topa in hih bangin ci hi. Hong piangsak pa pen hong tanpa zong hi, Topa zong hi. Keimah in na khempeuh bawl in ci hi. Komau in na khempeuh bawl in ci lo hi. Na ngai. Moses pau danin hong gen leng kidawm ciamteh. Sia Thawngpi, na bildimin na ngai ta peuh o, hehpihna tawh. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin ci, ka thumun ci lo, ka pata tengun ci lo, keimah guakin vantungte zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Gil sung pana nangmah hong piangsak pa, ei pianin zong Pasian khat bek in, Pasian in keimah guak. Vantungte a zalin zong amah guak. Leitung a zalin zong amah guak. Hih bek tham loin kammal i ciapteh ding ka ut mahmah hi. Keimah in a cihte komau in ci lo hi. Keimah in na khempeuh bawlin nambat khat. Nambat nihna, keimah guakin ci ahih teh pawl nei lo hi cih tel ta peuh ni. Vantungte zalin kuamah seppih loin ta le kha in zong seppih kei, sanggam ta le kha in zong seppih kei. Kei kuamah seppih loin kei cih kammal, keimah guakin cih kammal, kuamah seppih loin cihte Isaiah 44:24na en le hang kitel mahmah ding hi. A nuai-ah Isaiah 45:12. Keimah in leitung ka bawl a, komau in leitung ka bawl uh a ci lo hi. Tua tungah mi ka piangsak hi, ci lian hi. Amah pau in dangnal bekin thucin thutang tawh paikan lo, leitung thu tawh paikan lo dingin, Lai Siangtho sim dingin i sim bangah umsuk pah setset dingin ah Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 1 a neu 27, Pasian in ama lim bangin ci hi. Pasiante in, Pasian in ama lim bangin a cih sung bekbek en cian ni. Pasiante in ci lo hi, amau lim bangin ci lo hi. Mihing piangsakin Pasian lim bangin ci hi. Pasiante lim bangin ci lo hi. Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Piancil a lian 1 a neu 26 na sim khit teh, 27 na simsuk ta peuh in, a nuai-a gal kihtak sa kihtak in kihtak in, na doctrine tawh a kituak lo peuhmah phek in. Lai Siangtho sungah a kitukalh om lo a, Lai Siangtho sungah zuau thu kigen lo hi. Kha Siangtho humop hi cih phawk ni. Tua khit teh Piancil a lian 5 a neu 2, amah in pasal le numei piangsak hi. Amah in, amau in ci lo hi cih tua teng pen i tel mahmah ding ut ing. Tua ciangin dena hong gen khat zong hong dawngsuk lak ning. Ei lim le mel sunin bawl ni ci ahi zongin, kampau va kitukalhsak ni ci ahi zongin, vantung mite tawh in hi ci-in hong dawng in cin, khatvei dong hong dawng khin ci kenla, a man mah hi cih thu hoihtakin hong gen nuam ing. Ni a cihte thum a cihna hi loin ah, vantung mite tawh a kihona hi cih tua hong gen nuam ing. Pa, Ta, Kha hi lo hi. Tapa in mi bawl lo hi. Na ka bawl khempeuh ka sunga Pa i bawl hi ci hi. Tapa in bawl lo hi. Hih teng kikum lo hi. Lei le van a pian zawh kum 4000 khit ciangin Tapa mi bangin hong suak a, Luka a lian 1 a neu 35, Tapa kici ding a cih mana a kici bek hi cih tuni-in ah i telsiam mahmah ding ut hang ei leh, a za ngai mimal kim khat ciat Topa in a telsiam dingin ah Topa Kha Siangtho in hong hilh cian ta hen. A dang khat ngai lai ni. Khat bek ahi lo, a miakeng ahihna kimu thei hi cih pen tua i phawk ding hi a, te hang. Khat bek ahi lo, a miakeng a cih tawh kisai-in ni a cihna sungah a gen nop pen Pa, Tapa, Kha Siangtho kikum diamdiam a a bawl hi a ci nuam hi in, dena i gen teng sut kik leng tua tan sawt dei manin tuate gen nawn kei ni. A ban ngai kik lai ni. Neu 19-na, tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Mi khempeuh keima nungzui suaksakin, keimah Jesu min tawh na tui phum in ci lo. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tui phum un ci-in ah, Tertullian i hong khan ma thamtham AD 33 te, AD 33 kum-in ah Topa Jesu in ah nungzuite na maikhak ta hi. Hih pen Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui phumna pen Tertullian i phuah tua hi lo hi. Jesu i hong maikhak. Hih tawh kisai-in ah sanggamte, hun Pasian thu kipatna le tawpna nei lo i thu ahih manin i thu tawm khat hong sau ding hi. Hi zong le na hun na hawmthawh mahmah kenla, na hun manpha hehpihna tawh hong pia inla, tua a gen khatvei na zak ka lungkim kei. Hih thu limtak hong gen nuam lai ing. Hehpihna tawh khatvei nong ngaihsak lai nadingin ah Jesu min tawh hong thum ing ei. Neu 19-na, tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Mi khempeuh keima nungzui suaksakin, keimah Jesu min tawh na tui phum in ci lo. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci-in ah, Tertullian i hong khan ma thamtham AD 33 ci, AD 33 kum in ah Topa Jesu in ah nungzuite na vaikhak ta hi. Hih pen Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tuiphumna pen Tertullian i phuahtawm hi lo hi. Jesu i hong vaikhak. Hih bang dan nong gen theih Sia Thawngpi lungdam mahmah. I mipite hih dan a kikhem bawlgawp ahih man a, Lai Siangtho panin, Pasian kammal panin kipial lo mahmah ahih ciangin, hih bang gen kik theihna khuan nong hon pen nuam mahmah, nang tungah lungdam mahmah ing cih lungdam hong ko masa ing. Tun Sia Thawngpi cihna ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna pen Tertullian phuahtawm hi loin Jesu hong gen hi ci. Nambat khat. Nambat nihna ah, keimah Jesu min tawh ci lo hi a cih tuate hong phisian suk ning maw, hoihtak na ngaihsak vo, hehpihna tawh. Mate a lian 28, 19 sunga Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un a cih tawh kisai dawnnopna thulupi nih nei ing. Tua santakah a masa in ah, a taktak in ah, original ah bang na gen, keima min tawh a cih tektek hi. Tua keima min tawh a cih pen Tertullian phot hi kei, Jesu phot hi na cih pen, Jesu in keima min tawh original a ci hi. Lai Siangtho president a cih takteh pawlpi min bel amah danin lawh gaga nuamsa keng in ah, tua lai-in Pasian thu umte lakah president a peisak thei dingte in ah, keima min cih tawh pei nuam lo in ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na cih kei uh leh hong peisak lo ding a cih teh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci a, King James Version bu khempeuh ah om kei in ah, a bu tam man deuh a i tam thei keng, mun khatah ka mittangin ka mu a, tua a nuai-ah lai mai a tawpna lai tuisan tawh kigel in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min cih pen original ah om lo hi. Keima min tawh ci hi ci-in ah tua gelhsak a, tua zong tawh bel press bilbel in phadawm lai. Tua hi tak ciangin ah hih tawh kisai Tertullian phot ahih lamtak hehpihna tawh hoihtakin na ngai aw. Lai Siangtho sangkah khempeuh in Lai Siangtho tangthu a sin hi in, tua banga awng zakzaka mi khem mawk tawh kuaman um lo ding hi. Hiah Ecumenical Council of Church, AD 325 kumin Bishop 318 lak panin ah Bishop 276 in keima min a cih laih dingin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi ci-a laih ding tawh kisai in ah, tua Nicene Council a vote lapna ah Bishop 318 lakah 276 thukimna tawh 42 in bel a khut lam ngiat lo hi. A khut a lam lo tua 42te suan le khakte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tamzaw thukimna tawh keima min cih pen Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci-in a laih hi cih na simnop leh History of Christian Church by Philip Ralph, page 624 panin 638 sungah om vak ei. Hoihtakin na sim o. Hih Lai Siangtho tangthu khawng kei pen a beisa in ah RC kum 9 bang om ing. RC piandan zong Saizang Topa kiang panin laibu khat ka la a, hih Nicene Council thu zong ka sim ngei hi. Tua bangah ei im theih vat le ei kikhem tawm vat theih ding hi lo hi cih zong hoihtakin hong gen nuam ing. A nihna, min hong kalh hi. Min hong kalh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi cih pen Jesu vaikhak hi i cih leh zong mansak lai ni, man liamliam lai hi. Pa, Ta, Kha tawh na phum in ci loin Pa i a min a taktak 1977 kuma Sia Kam Khua Thang gelhna ah Pa apostrophe min comma, Tapa apostrophe comma, Tapa apostrophe min comma, Kha Siangtho apostrophe min tawh na tuiphum un ci hi. Tua in bang gen, Pa i min, Tapa i min, Kha Siangtho i min tawh na tuiphum un ci a, Pa min kan ve, tawntung Pa, Isaiah lian 9 neu 6. Mi ah hong pian ciang a min bang, Jesu. Tapa min bang, Luka lian 2 neu 21, Jesu. Kha Siangtho min bang, Sawltak 26:15. Na hong bawlsiat Nazareth khuami Jesu ka hi ci hi. A Pa min, Ta min, Kha min kibang ahih manin, Manglai bangah tom gen leng, Kawl lai-ah minte tawh ci lo hi. Sorry, Zo lai-ah minte tawh ci lo hi. Kawl lai-ah namah doh naih ci lo hi. Manglai-ah in the names of ci lo hi. In the name of bek ci hi. Min khat bek hi, Pa, Ta, Kha Siangtho min kan lopi a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi cih pen pau cing hi-in a nak hehuai mahmah khat ahi hi. Ka sangsia sepna hong gen ning, khat vei gen khin ning. Naupangte, hoihtak ngai, hoihtak ngai. BOY boy ci vo ka cih leh, sang naupangte in hoihtak hong ngai mah in ah, nang cih dan in ah hoihtak hong zui in ah. Sang naupangte in BOY boy ci vo ci leuleu, a kuan ci dia i tam thei lo. Pau cing tuiphumna hi cih hong gen nuam ing. Tua sung panin tu-in ah a ciat hong piah nuam ing. Nambat khatna, min hong kalh hi. Jesu in min hong kalh hi. Pa min cih teh a min tawh phum ding hi. Tapa min cih teh a min tawh phum ding hi. Kha Siangtho min cih teh a min tawh phum ding hi. Tua ahih manin Pa, Tapa, Kha Siangtho i a min pen a veka kibanga Jesu ahih manin Jesu min tawh phum ding hi. A taktakin teeltu lianin hih Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna hong photcilin Pa min tawh kong tuiphum hi. Phongto kik, Tapa min tawh kong tuiphum hi. Phongto kik, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi. Ci ta zen hi. A bawltawm hi. Tua bangin ah Peter in sem kei, Paul in sem kei, teeltu lian Lai Siangtho bu sungah min kimu kei. Nang gen mah bangin AD 33 khit ciangin ah nungzuite Peter te, Paul te in sem hi. Tua zawh kum 300 kim tak ciangah a khangtawm pan a kipilsak Pasian kammal lumletpa Satan zat teeltu lianin tua danah a sep hi. Tua ahih manin ah hoihtak na ngai o. Jesu in min kalh hi. Mate a lian 28 a neu 19. Peter in min kalh hi. Nambat nihna, Sawltak a lian 2 a neu 38. Na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci hi. Peter in min kalhin a sawlna hi loin tua bangin kituiphum un a cih a zaksak takteh, hih thu a mang mite kituiphum uh a cihteh, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hi loin Jesu min tawh a kituiphum tektek mi 3000 val tua ni-in kibehlap cih Sawltak a lian 2 a neu 41na ah om hi cih phawk ni. Nambat thum, Paul in min kalh hi. Sawltak a lian 19 a neu 3. Efesa khua a pai tak ciangin Paul in Khristian tawm mu hi. Kha Siangtho na ngah uh hiam a cih leh, Kha Siangtho om cih zong thei zong thei kei ve ung e ci phianphian hi. Tua hi leh no kua min tawh kituiphum na hi uh hiam? Sawltak Paul in Efesa khua mite dong hi. Ko Johan kituiphumna namte, Johan tuiphumna namte tawh kiphum ung ci hi. Sawltak Paul in Johan in ka nunga hong paipa a cihpa, tua Jesu min tawh ding hi a cih takteh, Sawltak a lian 19 a neu 5na ah Jesu min tawh amaute kituiphum hi. Jesu in min kalh hi, Peter in min kalh hi, Paul in min kalh hi, Sia Lang Do Khup in min kalh hi. Tua ahih manin ah Vung Thang tapa i thu tel gen nuam lua ahih manin ah a min nin lo mai ni. Langdo Khup, Suan Niang pasal Langdo Khup, Thang Muan Mang pa Langdo Khup, mi khat in Vung Thang tapa Suan Niang pasal Thang Muan Mang pa min bang ahia hong ci leh, Vung Thang tapa Suan Niang lawmpa Thang Muan Mang pa hi, Suan Niang lawmpa Thang Muan Mang pa hi ci ding maw? Sia Langdo Khup min lo zaw ding. Ngaihsun un. Tua ahih manin na ka sak mahmah, na ka sak mahmah khat hong gen lai ning. I member-te thu khat hi, siate aw, Sia Thawng Pia kipan Trinity sunga om unau sanggamte aw, na ka sak mahmah khat hong gen lai ning. Tuiphum ding tak ciangin kei zong 1978 kumin ah Zangkung Uno Church, Sehna Lan, Lanmadaw Uno Church ah tuiphum sung pan a lian pen U Teng in hong tuiphum hi. Tu dong ka kituiphumna letmat pen tu dong kem lai ing. Mawh nei hing cih na kithei nam hong ci hi, thei mah. Tua hi leh Jesu pen Topa le Gumpa in na sang na ci, sang mah. Tua hi leh Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi ci. Dotna le dawnna kituakna. I Topa le i Pasian kua ahi a? Jesu pen Topa le Pasian, Topa le Gumpa in na sang na hong ci. Topa le Gumpa ka san Jesu hi napi in hong phumte Jesu min tawh hong phum loin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong phum hi. Ngambawm, Sialcing na ngai na, ngai mah. Sialcing tawh kiteng ding hi le man lua. A hiang a nu a pa tawh ama ngaih taktak Cingkhup hi. Ngambawm aw, Cingkhup ngai, na ngai taktak nam ci-in dong in ah, a hiang ngai, Cingkhup ngai taktak mah a cih khit teh a nau Sialcing tawh kiteng in ci mawk hi. Tua tawh kibang lel hi. I thudotna le i nasepna kituak kei lopi. Nang tangin van pan hong tuaksuk Pa, Tapa, Kha Siangtho hi kei, Jesu hi. Calvary singlamteh tungah Pa, Tapa, Kha Siangtho si kei, Jesu si hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho kivui kei, Jesu kivui hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho thokik kici kei, Jesu thokik kici hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho vankai hi kici kei, Jesu vankai hi. Sanggam, i dotna le i nasepna a kituak loh lamtak theisiam ni. Zumhuai ciang bek hi kei, mi khamangthangte gupna ngah theih nadingin hanciam ni in. Gupna ngahsa nangawn khamangthang a suak lo dingin, a suaksak lo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sungah teltu lian kicih peuhmah om nai lo hi. Tua ahih manin lawmten Zo la khat na phuak in. Nai si kong sil zing vai a omna, i lau khano gam man ni hi e. Nai si kong sil zing vai a omna, i lau khano gam man ni hi. Hih Lai Siangtho kammal mal khat sangin lei le van mangthang baih zaw ding ci hi. Tua ahih manin ei khuate, i khuazangin letmat i thuh zong, i beh bupin i thuh zong, Kawlgam bupin gam khat bupin i thuh zong, leitung bupin min i thuh zongin, hih kammalte khat zong a kikhen, a kipelh thei ding ahi kei cih tuni-in ah thuza thungaite khempeuh in ah i phawk theih dingin ah ut mahmah ing cih tua hong gen nuam ka hi. Tu-in ah a ban en suk ni ei leh. Kikum ni in ah. Tua Jesu min tawh kituiphumna pen, Jesu min tawh kituiphum un cihna pen bang Lai Siangtho sungah om hiam cih leh, mi tampi takin zong i theih khitsa, Sawltak a lian 2 a neu 38 ah maw, kimu thei ahi ve. Tua lai bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min. Tua a gen hehpihna tawh hoihtakin na ngaihsak vo. Hoihtakin na ngaihsak vo. A Lai Siangtho Jesu min tawh tuiphumna hong sim setset ding a, denteh amah mah in hong nial kik ding hi ei maw. Hoihtakin na ngaihsak pha vo. En ci khat kikum ni in a. Tua Jesu min tawh kituiphumna pen, Jesu min tawh kituiphum un cihna pen bang Lai Siangtho sungah om hiam cih leh, na ngai vo, na ngai vo, hong sim vak ei. Sawltak a lian 2 a neu 38 ah maw, kimu thei ahi ve. Tua lai bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Peter in amau kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat un. Tua hi leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Amen. Tua hi Ephesian ngan ah than ci khat, Sawltak a lian 19 a neu 5 mah. Tua lai dong khat vei. Tua dan mah na gen hi. Hi mai, hi mai, sia. A neu 5 na. Amaute in thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh tui a kiphum uh hi, ci maw. Amen. Tua ciangin hih munah hoihtak i gen cian ding a, Efesa khua ah a thuhilhna uh hi. Tua leh aman bang ci hiam cih leh tua mite kiang thu no uh ciangin Kha Siangtho nong hong hiam ci a, a dot leh Kha Siangtho hong lam nong pai panai kei uh hi ci maw, dong hi ci maw. Tua ciangin ah Paul in maw, tua hi leh na kituiphum dan uh bangci bang ahi hiam ci a dot ciangin, tuiphumpa Johan thugen bang pawl ahi hi, ci-in a dong hi. Tuiphumpa thugen bang. Tua ciangin Paul in ah Johan hilh tuiphumna pen mawhna a kisik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah, keima nungah hong pai ding pa Jesu um un, ci-in gen hi, a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Jesu min tawh tui a kiphum uh hi. Jesu min tawh tui a kiphum uh hi maw. Tua hi. Tua a Lai Siangtho sim pen man mahmah, khial kei, om mah. Tua a sim pen denteh hong nial leuleu ding hi, hong phuak tawm zel ding hi. Ahi zongin ah kuamah mi khemsa in a om lo ding ah Jesu min tawh kong hakthawh nuam hi. Na mit in mu in na kam in a gen um lo ding maw sia cih pen hong kum nuam mahmah ing. Sawltak a lian 19 a neu 3na ah Paul in tua bang ahih leh kua min tawh na kibaptai hiam ci-in a dot ciangin, Efesa khua mite bek kidong hi kei, tuni-in kei zong hong dong in, kua min tawh kibaptais, nang hong dong ning, kua min tawh kibaptais. Pa i cih min hi kei, Ta i cih min hi kei, Kha Siangtho min, Kha Siangtho i cih min hi kei, Pa, Ta, Kha i cih min hi kei, Jesu min tawh kituiphum ding hi hang. A min lo lopi a kituiphumna pen Johan tuiphumna hi. A min lo lopi a tuiphumna pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi ci-a Sia Thawngpi Pau le kiphum pauna bek hi lo hi, cih pen tuni-in hong gen nuam mahmah ing ei. Tua ahih manin ah Efesa khua ah sawltak Paul in Jesu min tawh tuiphum hi ci-in Sawltak a lian 19 a neu 5na ah kigen a, tua a genpa sawltak Paul in Efesa khua mite kiangah Efesa a lian 4 a neu 5 le 6 sung i et teh tuiphumna khat bek zang un ci-in sawltak Paul in gen hi. Tuiphumna khat bek zang un a cipa sawltak Paul in Jesu min tawh phum ahih leh a dangte in a dang tuiphumna zat khuan om nawn lo hi. Tuiphumna khat bek zang ding a cipan Jesu min tawh, tuiphumna khat bek a zang un a cipa sawltak Paul in a cihna Efesa khua ah Jesu min tawh tuiphum ahih manin Jesu min tawh tuiphum sim lo tuiphumna a dang zat khuan om lo hi. Teeltu lian le a phuaihte aw, cihna tuni-in ah lengla kong kha hi. Tua hi in ah tu-in ah a banah Lai Siangtho kammal hong phuak tawm a hong gen ding na ngai vo. Lai Siangtho kammal phuak tawm in ah Lai Siangtho kammal ahi lo tawh hong hanthawn ding hi, na ngaihsak vo. Topa Jesu hong pai ma in ah Johan pen a lampi a hong ding ci ni. In thuciam lui lai pek pan a zong a kigen khol kamsang khat hong hang ding a cih pen Johan hong hi in ah, Johan hong han ciangah amah in ah mi tampi tak hong tuiphum in, Topa Jesu mahmah zong hong phum in, tua a kituiphum khempeuh pen in ah Israel mite na den a, Sawltak a lian 19 a neu 4 na i sim dan ah, no kua min tawh kituiphum na uh hiam? Johan min tawh hi. Tua in ah Israel mi Judah mite na Johan i tuiphum pen in ah Johan min tawh a cihna tak hi ei tua. Na ngai vo, a Lai Siangtho den a a sim tawh hong kituak lo ding hi ei. Johan min tawh hi ka kituiphum uh ci ai na. Ena, tuna Jesu min tawh kituiphum. Tuna hehpihna tawh na ngaihsak lai vo. Hi takah. Tua Jesu min tawh kituiphumna pen, Jesu min tawh kituiphum un cihna pen bang Lai Siangtho sungah om hiam cih leh, mi tampi takin zong i theih khitsa, 38 ah maw, kimu thei ahi ve. Tua la bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tua hi Ephesian na na than ci khat, Sawltak a lian 19 a neu 5 mah. Tua la tawh khat vei. Tua dan mah na gen hi. A neu 5 na ah, amaute in thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh tui a kiphum uh hi ci maw. Tua ciangah hih munah hoih tak i gen ciat ding ah, Efesa khua ah Tun hong gen ding santak hoih tak na ngai unla, den ciangin ah hong sim Lai Siangtho tua ci a ci hong sim kik na ngai leu cin, Johan in tuiphum hi bekin ah, Johan min tawh kituiphum lo, Johan tuiphumna min om lopi, phuak tawm zanzan a hong gen hi ei. Na ngai vo maw sanggamte? A thuhilhna uh hi. Tua leh aman bang ci hiam cih leh, tua mite kiang thu no uh ciangin Kha Siangtho nong hawm hiam ci a, a dot leh Kha Siangtho hawm lam nong hawm ka ta nai kei uh hi ci. Ngai vo. Tua ciangin ah Paul in maw, tua hi leh na kituiphum dan uh bangci bang ahi hiam ci a dot ciangin, tuiphumpa Johan thugen bang Paul ahi hi, ci-in a dong hi. Tuiphumpa Johan thugen bang Paul ahi hi kici bek. Johan min tawh kiphum ci lo. Tuna Johan tuiphumna, Johan min tawh hong ci ding hi a zuaupi. Hong khang ding a cih pen Johan hong hi in ah, Johan hong khan ciangah amah in ah mi tampi tak hong tuiphum in, Topa Jesu mahmah zong hong phum in, tua a kituiphum khempeuh pen in ah Israel mite na den a, Sawltak a lian 19 a neu 4 na i sim dan ah, no kua min tawh kituiphum na uh hiam? Johan min tawh hi. Tua in ah Johan min tawh ci hi. Den a a sim le tua a sim kituak lo. Min pa lopi a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi a ci suk pen, Pa min pa lo, Tapa min pa lo, Kha Siangtho min pa lo, Johan tuiphum zong min kihel lo. Johan tuiphum pen gupna ngah nading hi lo, na mawhna uh na kisik kik man tui kong phum hi cih bek hi. Tua banin ah i telsiam mahmah ding ka ut in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphumna pen min pa lo tuiphumna, Johan tuiphumna tawh hi-in, a nih in gupna ngahna hi lo hi cih pen telsiam mahmah hi. Johan i tuiphum pen in ah, Johan min tawh hi ka kituiphum uh ci ai na. Hi lo, hi lo. Hi lo, hi lo. Na thei na, ai na ci, hi lo, hi lo. Tua bang zanzan a phuahtawm tawh mi hong khem kei in. Sia hi lo na hiam? Pasian nasemte Kawlten bang ci, tala haw sia ci hi. Na thugen dan a man kei leh, a taza kei leh, mataza haw Sia Thawngpi hong kici ding ahi aw sia. Lai Siangtho tawh kituak lopi in hong hing khem lo. Tua pen na telsiam mahmah ding ut mahmah ing ei. Tua ahih manin ah Johan gen dan tuiphumna a kici pen Johan min tawh tuiphum ci-in ah a khut meng hong lak vauhvauh hih dan vive ah a phuaktawm hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum uh a cih zong a min lo khin kisa, a min Pa hi kei, Ta hi kei, Kha Siangtho hi kei. Tuate title bek hi, kisap kilawhna bek hi. Tua ahih ciangin ah Johan tuiphumna pen min kihel lo a, mawhmaina hi lo hi, mawh kisik kik man a tuiphumna bek hi cih pen phawk mahmah ni. Mate a lian 3 a neu 11 ah, keimah in na mawhna na kisik kikna uh hangin tui sungah ka hong baptize hi ci hi. A taktakin hih tuiphumna tawh kisai pen bang etsakna hiam cih leh, Pa hun lai-in ah vunatna kizang a, vunatna pen khang 40 le khang 2 sung kizang hi. Johan tuiphumna pen Jesu kum 30 a phak pan, AD 30 pan 33, kum 3 sung bek Johan tuiphumna kizang hi. Jesu min tawh tuiphumna pen Kha Siangtho kibuak ni pan Kha Siangtho a kilak toh ni dong zat ding ahi hi cih pen kong tangko hi. Tua hi in ah, tua santakah i telsiam mahmah ding, khat veivei lim gen nuam lua in ah, i aw a man kei le zong theisiam unla, tua santak pen man het lo hi cih tua hong gen nuam ka hi. Topa Jesu hong pai ma in ah Johan pen a lampi ah. Tua hi leh, sing, note in ah na nilkhiat uh innkiu suangpi ahi maw. Man. Khrist singlamteh tungah na kahpak uh. Amen. Tua Jesu min tawh kituiphum un a ci. Amen. Tua hi. Sawltak a lian 2 a neu 36 pan en suk lehang, note in singlamteh tungah na thahpa uh, Pasian in Topa le Khrist suaksak hi a cih teh, Jesu a thatte in khatvei lai-in ka thukham ka takham un ah, hih mawhna dan gu thuak nuam zo a cih vava kei hangin, lawmpa hong thokik mawk ahih manin, dipkua patau in Peter le nungzuite kiangah a dot ciangin, tua Jesu Pasian ah a san loh mawhna thaman sihna tawh kituak dan panin a suahtak nadingin, tua na thah uh Jesu min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh na mawhna uh mai ding hi. Kha Siangtho i cih teh kha ninom cihna hi. Kha a Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. Tua ahih manin ah tua santakah i phawksiam mahmah ding, Jesu Khrist min tawh kituiphum ding hong thupi mahmah ding hi ci-in ah, Sia Thawng Hang kipan hong hanthawn ding hi. Tua pen Paul in, sorry, Peter a sawlna hi in ah, a gentehna tui lak a kipak taktak ding uh ci. Na khaw lo. Peter in a sawlna, Sawltak a lian 2 a neu 38, Peter in sawl mah. Na mawhna uh kisik kik unla, na kisik kik mawhnate uh a mai nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Mawhmai nadingin kituiphum un, a min tawh cih teh, a min tawh i kiphum leh i mawhna mai ding hi pah. Tua bang na hih leh Pasian piak thong Kha Siangtho ngah ding ci. Hih lai santakah tun Peter sawlna hi ci hi. Hong gen banin ci, na ngai, na cian, na ngai cian mahmah uh. Hong in bang ci ding. Dena Jesu i nungzuite a vaihawmna, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh a cih bang tete, Jesu sawl bang a phum kei ding uh. Jesu in a sawl pen, Jesu in a sawl pen bang hun a hia? Van a kai ma deuh. Luka sungah bang ci, Luka 24:45 pan en ve ua. Khatvei Jesu in sihna thuak a, ni thum khit ciangin thokik ding a, ama min tawh, ama min tawh mawh kisikkikna thu le mawh maisakna thu hih Jerusalem khua pana kipan leimong dong ka teci na hi ding uh hi. Ahi zong Pasian hong piak ding Kha Siangtho hong tun mateng hih khua na ngak lai un ci hi. Tua ahih manin ah a vankai ding petmah ciangin ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ci-a a vaikhak pen van a kai, si kivui, thokik, a thawhkik zawh ciang ni 40 om lai, tua khit ciang vankai, a vankai zawh ni 10 teh Kha Siangtho kibua. Tua Kha Siangtho a kibuak takteh mite in a vekin Kha Siangtho ngah uh. Tua Kha Siangtho a ngah khit takteh Sawltak a lian 2 bei nai loin Peter in, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh a mai nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci hi. Tua pen a sawlna hi ci hi. Hi mah hi. Tua ahih manin Peter sawl bangin mite kituiphum ahih manin Sawltak a lian 2 a neu 41na ah hih thu a mang mite kituiphum uh a, tua ni-in mi 3000 bang kibehlap uh hi ci hi. A sawl bangin a mang Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci-a a kituiphum teh a sawl a mangte, tuna a sawl a mangte in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum ding hi ci leuleu. Kilehzel. Jesu in vaikhak, Jesu in vaikhak, Jesu vaikhak banga Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ahi Jesu min tawh kiphum vo leh ci-in ah Peter in sawl hi. Tua Peter sawlna pen a mangte in Pa, Tapa, Kha Siangtho a ciah kik ding ci den ei. Hih bang gawpgawp hi ahi hang heh keng, sanggamte aw. Pasian Kha Siangtho in hong theihsak kei leh ken kong gen kankan hang zong teltuan kei kha ni teh. Hih thu thukpi pen buai in zong ngah lo. I Lai Siangtho kha sangkahna PhD hi kha ni, doctor hi kha ni, sanga i sin limlim a kikhialsa a sin i hih cianga, a kikhialsa a sin i hih cianga, i a sin bangah hong gen hi-in, mawhsak huai kei. Ahi zongin kote siapa pen Pasian Kha Siangtho in hong hilh ahih cianga, ka siapa uh pen Lai Siangtho sunga thugengen pa hi mawk ahih teh, Lai Siangtho kammal kikhel lo ding, Pasian kammal kikhel lo ding ahih manin, tua pen tuni-in ah kiphawk siam mahmah tek ni cih pen hong hanthawn nuam mahmah ing ei. A gentehna tui lak a kipak taktak ding uh ciang a pum peuhpeuh in bang ci ding? Dena Jesu i nungzuite a vaikhakna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh a cih bang peuhpeuh Jesu sawl bangin a phum kei ding uh a. A phum taktak ciang Jesu sawl bangin a phum kei ding uh maw? Man mah. Sangkah, siate kei i minap, Kawl lai-in gelh leng, a bah a me, a pa mah a bah kici lopi. Na pa min banga hong cih teh, na pa in min khat nei cihna ahi ve. Na pa i min banga hong ci lecin ka pa Ginsuan hi. Ginsuan kici ka pa min thei nuam ah hong dong hi vecin, na pa min banga hong cih teh, ka pa pen pa hi ci leng na hehsuak mahmah ding hi. Pa cih mi min hi lo hi, Ta cih mi min hi lo hi, Kha Siangtho cih mi min hi lo hi cih teeltulian le a suan a khak khempeuh in bil nei mi in za ta un. In tua pen Paul in, sorry, Peter a sawlna hi na. A gentehna tui lak a kipak taktak ding uh ciang a pum peuhpeuh in bang ci ding? Dena Jesu i nungzuite a vaikhakna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh a cih bang peuhpeuh Jesu sawl bangin a phum kei ding uh a. In tua pen Paul in, sorry, Peter a sawlna hi na. A ban, tua man ta. Hih pen sawlna Tun a ban ngai ni ei. Kiphum min om lo ding, Jesu min tawh kiphum ta ding. Johan min tawh kiphum nawn lo ding, Jesu min tawh kiphum ta ding cih tawh kisai in ah, Johan min tawh kuamah kiphum kei, Jesu min tawh nungzuipite kiphum. Kha Siangtho kilak toh dong Jesu min tawh kiphum ding hi. Tun nang mahmah in Johan min tawh kiphum ci khat vei khial. Ei kiphum dan ding Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong phum hi ci ding hi hang ci nih vei khial. Tua ahih ciangin tuucingte in mualtung tengah a mite uh a gam manpih uh hi a cih bangin ah, i buaih pen, i Pasian thutheihna pen, i Pasian thugenna pen, mi sihna hi kei henla, mi gam manna hi kei henla, mi nuntakna hi henla, kha mangthang matna hi ta hen ci-in ah hong hanthawn nuam lai ing ei. Jesu min tawh tui kiphum un ci-a a sawl ahi. Tua ahih ciangin Jesu min tawh kituiphum un ci-a sawl in Jesu min tawh a kiphumte a mawhsak ta ve. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum ding hi a ci ta ve. Tua lai-in amah om leh, tua lai-in Teltu Lian Khang leh nungzuite lai-a tua 3000te Trinity ah lut mang ding ahi ve. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah min om lopi in Johan tuiphum mah tawh kibang ding lo maw? Johan tuiphum min om lo. Jesu min pen amah leitungah kum 33 a om sung a min kizang lo a, amah a om nawn loh Kha Siangtho hun ciang a ding a, amah om lai Jesu min tawh thu kingen lo. Jesu min tawh na lamdang kibawl lo. A Jesu in dawng lian, a Jesu in na lamdang bawl hi. Tunin Kha Siangtho hun a dingah hong nusiat, a sisan hong nusiat hi, a min hong nusiat hi, a kha hong nusiat hi. Hun khenna tawm khat theisiam lai lecin hong deihsak mahmah ing ei sia. A ban ngai lai ni. Nang thu a um mite tui kiphum ding hi, hi mah. I pianthak kik ciang, Jesu Kumpa Honpa i san kik ciang tui kiphum ding, ahi zong tua tui kiphumna. Jesu Honpa hon Gumpa i san khit ciang tui kiphum ding cih pen man a ban hong gen o le. A pen gupngahna hi lo, hiah hi zong ci kik. Gupngahna hi lo ci. Na ngai o. Lai Siangtho bangin kikum ni, na kipatin nong ci ve leh. Tua ahih leh Mark 16 a neu 16. Thu um a, a kituiphumte in gupngahna hi lo hi a ci na. Thu um a kituiphumte in gupna a ngah ding uh hi. Thu um a kituiphum hangin gupngahna hi kei ci. Tua ahih leh Jesu Gumpa Honpa san khit teh kituiphum luat ding hi ci. Na kituiphum bang a na man ding? Bang nopmawh a kituiphum ding? Nang bang ut a kituiphum nuam? Bang deih a kituiphum nuam? Tuiphum nopna, tuiphumna i a hang, i kituiphumna bang hang cih zong na theih lohpi. Nambat khat, mawhmaina hi. Na mawhnate kisik kik unla, Jesu Khrist min tawh kituiphum un, a cih teh. Mawhna kisik in Jesu min tawh kituiphum leng i mawhna mai ding hi. Thu um a kituiphumte in gupna ngah ding ci. Jesu Topa le Gumpa san khit teh kituiphum, Jesu min tawh kituiphum leng gupna ngah ding. Mawhmaina hi, gupna ngahna hi. Johan a lian 1 a neu 12. Amah sangah ama min a umte Pasian ta suah theih nang thu a pia hi. I mawhna mai-in gupna ngah, gupna ngah leng Pasian ta a suak ding hi hang. Tua hi leh Pasian ta suak leng ei bang lawh ding? Ni tawp ni ciangin thawhkik ni zingsang ciang pengkul hong kitum ciang van a lengto ding. I lentoh tak ciang Galatia lian 3 a neu 27, Jesu Khrist min tawh kituiphumte in Jesu Khrist puan bangin silh cih pen mopihna puanah i silh ding puan hi a, Jesu puan banga silhna hi. I la, hong lak toh teh a min puan banga silh ding hi hang. Tuate paisuak, paisuak ding hang a, Johan a lian 3 a neu 5. Tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei uh le vantung gam sungah tum thei lo ding ci ahih manin, tua tui a suah kikna pen vangam a tumna ahih manin, i mawhna mai-in, gupna ngahin, Pasian ta hi-in, i uniform tawh kithawi linlel lehang Pasian gam sungah tum ding hi lo hiam, sanggam? A ban tawm ngai pak ni ei. A kiphum lote mawhsakna thupha tho lo ding ci nawn lo in ah, a um lo. Na ngai o. A kiphum lote mawhsakna thukhenna thuak lo ding ci lo in ah ci. Na ngai o a ban. Mite mawhsakna thuak ding hi, na ci hi. A um lo mite mawhsakna thuak ding hi tawh kisai thu nih hong gen ni. Thu um a nambat khat, a kituiphumten gupna ngah ding. Na up sawmvei hangin na kituiphum kei leh gupna ngah lo ding. Um lopi a na kituiphum hang gupna ngah lo ding. Nambat khat. Nambat nihna, thu um a kituiphumten gupna ngah ding cih hi mawk ahih manin, tua hong gen dan tawh in ngai lehang, mawhsakna thuak ding hi, na ci hi. Ngamna thu a um mite tui kiphum ding hi. Mawhsakna thuak ding. A um loten mawhsakna thuak ding hi, thukhenna thuak ding hi, na ci lo se hi ci. Mawhsakna a thuak ciang thukhenna a thuak ding hi lo maw? Mawhsakna le thukhenna bang kilamdang a? Nang tua nu tawh na mawhna mawh mah, thukhenna a thuak dia. Kawlgam hi kum 7 thongdan hi lo maw, madeng mu. Mawhsakna thuak ding hi, thukhenna thuak lo ding cici ciatin ci lai mawk na hi. Lai Siangtho deih kaih ken, nangmah pau in tal kaih kei in. Lai Siangtho kikum hi lo maw? Lai Siangtho tawh mi a kum dingin na kampaute ngai ve. Na gei a Jesu om ahi. Na gei a Jesu om ahi. Na pau khempeuh a thei Jesu ahi. Mataza hawn sia na suak kha ding kidawm. Hi, tua ahih manin Jesu sisan hawm tawh a tuiphumna tawh i behlap leh tua pen upna paikhial kici ahih manin. Jesu sisan hawm tawh a tuiphumna tawh i behlap leh upna paikhial kici ahih manin, kua ci ahi a? Ama ci. Kua ci ahi a? Trinity te ci. Kua ci ahi a? Tertullian ci. Na thei na? Tua ahih manin ah sisan bek hawmthawh a hi kei, ei hawmthawh thu a kibehlap hi kei. Hoihtak na ngai o sia, hoihtak na ngai o unau sanggamte, hoihtak na ngai ta peuh un. Tuiphumna tawh kibehlap bek ding hi lo lai-in ah Jesu tektek hi a behlap hi lo maw? So, Johan a lian 3 a neu 5, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei uh leh ci, sisan a gen kei lopi. Sisan thupi kei ci keng. Tui tawh i suah kik nadingin sisan pen kei hong kitatkhiatna sisan, hong kigupkhiatna sisan, hehpihna sisan sang phot ding. Jesu pen Topa le Gumpa bek hi lo, Pasian a sang ding. Tua khit takteh tuiphumte tui sungah bangci, na mawhna na kisik hia, sik mah. Jesu pen Topa le Gumpa hong ci, Trinity sungah. Ko bangci tun, Jesu pen Topa le Pasian, Gumpa le Honpa in na sang na, sang mah, ci-a tui sungah sang mah a cih pen sisan a pianthakna hi. Tua ciang tui sung pan zong dingto loin, tua hileh Topa le Pasian le Gumpa Honpa na sang Nazareth khuami Jesu Khrist min sungah kong tuiphum hi a kici lian ahi ve. Tua hi cianga sisan ciang bek tawh dinkhawl kei ni. Jesu UPC te nong khelhsak uh leh nungzuipite in zong a khial ding a, Jesu in zong a khial ding hi. Bang hang? Tui le kha tawh na suak kik un a ci pan tui le kha behlap hi lo maw? Sisan bek tawh a lungkim lohpi. Hoih, thudang khat hong gen lai ning e. Sisan bek tawh piang peuhmah lo cih pen hong gen lai ning. Na kung tungah na sisan su lo ding. Na nak le na muk humcip lian lehang husamin si ding. Asthma maw, TB maw khata Khalam a si ma maw, khalam TV maw khat ah a si ding na hi, husam a si ding. Tui kisam. A thetlan auhsaw a kici Kawlpau. Ei pau in zavat. A kam pana lo ziahziah si lo lo tui lua. A taw pan tui bekbek leng ek zong pai lo. A thetlan auhsaw a kicite. Tua hi cianga tui na san theih kei leh nang bai a thetlan auhsaw a si ding na hi ve na kha. Tua hi ciang mi khat nuntakna ah Eden huan ah leivui tawh, tui tawh, humop tawh mi a suak. Tua pen Eden huan singgah nek khakna sih suak. Tua teng hong loh kik dingin ah Jesu in sihna tawh sisan, kivuina tawh tui, thawhkikna tawh kha hong lohsak. Amah van a kai khit teh Kha Siangtho hun ah tua teng a sisan sang ding, a min sang ding, a kha sang dingah hong nusia hi mawk lo maw sanggam? A ban ngai lai ni. Tua bang upna i neih khak zenzen leh a hun lak lai-in ah kikhel ni ci. Deihsakna tawh a kigen hi. Tua bang dana sisan bek tawh vangam tun sawm unau sanggamte, tuni in ah tui le kha tawh na suak kik in ci-a Jesu in Johan lian 3 a neu 3, tui le kha tawh na suak kik le vangam a mu a mu lo ding. A lian 3 a neu 5, vangam ah a tum a tum thei lo ding ci ahih manin, vangam a ut u le naute, Khristian i cih pen, Khristian i cih pen Khrist nungzuite hi. Khrist nungzuite pen nungzuipite, sawltakte kici hi. Tuate Hebru a lian 2 a neu 3, 4 en ni. A kipat cilin Topa in hilh a, Topa hilhna bang, Mate, Marku, Luka, Johan bang laibu kici, lungdamna thubu kici. Tua tengah hong hilh hi ven. A taktakin tu laitakin mi pawlkhat in Mate lian 28 a neu 19 bekbek tui, tua bekbek thei e. Marku lian 16 a neu 16 zong a om hi lo maw? Luka in zong ciamteh. Luka 24, 45 pan 49 en ve. Johan in zong ciamteh. A lian 3 a neu 5 en ve. Om sitset hi lo maw? Tua ahih manin hih bang dana upna den in ah lungdamna thubucing a cih leh nuihsan nawhnawh na hi ve. Thubucing lo ahih teh na nuih mah ding hi. Man na sak loh khak mah ding hi. Sisan bek pen a bucing ngiat lo hi. Tui le kha tawh a ci Jesu kam a nial na hih lam kiphawk inla, Peter a nial na hih kiphawk inla, Paul a nial na hih kiphawk inla, a kipat cilin Topa in hilh a, kamaza mi nungzuite in dik a sak uh a lian mahmah thudon lo a tua banga na pheng hamham leh mawhna dan tawh bangci kipelh ding na hi hiam ci-in ah Hebru a lian 2 a neu 3 pan 4 sungah tua tawh nang warning kong pia ho ci ding hi ta, hong hanthawn ning ho ci ding hi ta, thei nawn kha, thei zo nawn kei liang a ngei sia. A ban. Ka gen kizom hi ding a, Lai Siangtho thu laigil i cih taktak teng thei lian ding hi leh bang hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 16 hi. Pasian in leitung mi khempeuh hong it lua mahmah ahih manin a tapa khat neihsun a hong pia tawh na itna na lak hi. A banah tua a tapa a um mi khempeuh pen kisia loin nuntak tawntungna a ngah hi ding a, a um lo mite pen Pasian tapa khat neihsun thusim lo ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khin ta ahi hi. Tua pen Lai Siangtho hih zah lakah a thu laigil a cing mahmah hih bukpi i deihna pen Johan a lian 3 a neu 16 hi. In tua ciangah tua i a da ci ni, a laigil taktak i a da in ah i tel ding in ah teng khia lai leh. Rom a lian 3 a neu 23na ah mi khempeuh mawh ciat uh a, a hawnkhia Pasian tawh kigam lai uh hi ci. Pasian le mite kithuah liai liai, Eden huan sung a khawm hialte a kizom mahmah kim lai pen Lucifer dawh bang a Pasian le mihingte hong kikhen in, a kizopna khempeuh hong kitat in, mi khempeuh mawh nei ciat uh a, hong hawnkhia Pasian tawh kigam lai uh hi. Ahi zongin Pasian in Johan a lian 3 a neu 16na ah hong it luatna hangin a tapa khat neihsun hong pia hi. Tua thu pen Efesa a lian 2 a neu 8, 9na ah sepna tawh hi lo, gamtatna tawh hi lo, upna tawh honkhiatna theihna hong ngahsak hi ci hi. Hih Lai Siangtho thu lai lian taktak teng hi leng, Rom a lian 3 a neu 23, Johan a lian 3 a neu 16, Efesa a lian 2 a neu 8, 9 hi ding a, hih teng limlim i pom theih, hoih tak i pom sitset nak leh bang pawl ah i Tua gen teng zakim ni in ah, hih tawh kisai in ah zong pawlkhat hong gen nuam lai mai ngei. Lai Siangtho thu laigil taktak pen Johan a lian 3 a neu 16 ci. A taktak in ah Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Sisan duai ni. Tua ahih ciangin Lai Siangtho thugil taktak na theih nop leh Topa Jesu in ah a gen, Johan a lian 3 a neu 5, vantung gam tun theih nadingin ah tui le kha tawh na suak kik un cih pen Lai Siangtho thu laigil taktak hi. Tua tui le kha tawh i suah kik nadingin ah, kha tawh i suah kik nading a tuam, tui tawh i suah kik nading a tuam. Kha tawh pen Jesu Khrist baptaina hi in ah siate hih thei hi lo. Ahi hang siate in khut nga in thu ngetsak thei. Tui tawh suah kik nading pen siate khut tawh piang thei. Tua ahih manin Peter aw, hih suang tungah ka pawlpi lam ning a ci-in Peter zang in ah na om hi. Pawlpi a lamtakte Lai Siangtho thuguk na en un. Tui le kha tawh Sawltak a lian 2na sung bekbek ah Kha Siangtho kibua, kha tawh suak kik. Jesu min tawh kituiphum, tui le kha tawh suak kik a pawlpi ah na kilam hi. Na pawlpi sungah Kha Siangtho ngah kamtuam pau a om hiam? Jesu min tawh kituiphum a om hiam? Tua ciat khat. Lai Siangtho thu laigil taktak na theih nop leh Sawltak Paul in a kipat cilin Topa in hilh a, ka maza mi nungzui sawltakte in dik a sak uh bang a hiam cih leh lungdamna thu Sawltak Paul in a gennate. Korintu masa a lian 15 a neu 3 pan 4. Tua pen i lungsim sungah theih sitset dinga hoih ahi hi. Tua pen kong gen nop ah Korintu sung khawngah a gen, Sawltak Paul in a gen pen lamdang takin ah, nakpi tak lamdang takin ah i san theih ding thupi mahmah ding hi. Na ngai vo, Korintu masa a lian 15. Ute naute aw, note kiangah ka hong hilh ngei mah bangin na san uh a na belh uh lungdamna thu kong zasak ding hi. A tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi cih bek hi lo ahi. Tuma a thu kong hilh thu in a mawkna hi ci loin umin na lungkip uh leh tua thu hangin gupna na ngah ding uh hi. Ka ngah bangin note kiangah ka hong gen masak thu in Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Khazih in eite mawhna tang ding sihna a thuak hi. Khazih in eite mawhna tang ding sihna a thuak hi. A tapa neihsun khat bek a piak dongin a cih teh, a si le a sa a piak dongin, a mihing hinna a piak dongin, a tapa hihna singlamteh tungah a kigawhlupsak dongin leitung mite a it hi cihna hi. Na ngai o, Korintu masa lian 15 a neu 3 ah, Khazih in eite mawhna tang ding sihna a thuak hi, a sihna sang ding. Jesu Topa le Gumpa i san khit teh, a kivui khit ciangin kituiphum ding. Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin ni thum ni-in a thokik hi. Lungdamna thu cih pen Jesu si kivui thokik hi len. Lungdamna thu a bucing hi cih pen a tum a teel a khat bek tawh nuntak sawm a, khamuang a pak phuauphuau i hih ciang a tua hang a, a bucing hong kicih cihna tua hang hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen o. Tua hi in ah tu-in ah, Pasian zia bangin ah hoihtakin i kalsuan ding, gupna thubucingah i pai ding, sawltak Paul in Korintu khua pawlpite kiangah a hilh bangin ah, situi kha tawh i pianthak ding. Situi kha tawh na pianthak ngiat leh Johan masa a lian 5 a neu 8na bangin si tawh, tui tawh, kha tawh Pasian in na tungah pulpit ah nang teci pan hi lo. Pasian in hih ka ta hi ci-a, a luangkham a, laitat a, a sin a lung hong pia a, hong tankhia pan, a sisan tawh hong ciamteh hi, a min tawh hong ciamteh nuam hi, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh nuam hi, cih pen tuni i phawk mahmah ding, U Thang. Tua hi in ah, Pasian hehpihna thupha i san theih nadingin ah, tua bangin ah gupna thu a bucing takin i san theih ding pen hong thupi mahmah ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Pasian thu laigil taktak pen Johan a lian 3 a neu 5, Korintu masa a lian 15 a neu 1 pan 4 ciang sungah tuate hoihtakin i et ding. Tua banga na san theih leh Johan masa a lian 5 a neu 8 banga a si tawh, a min tawh, a kha tawh nang hong ciamteh ding hi. Sisan bek hi lo, tui bek hi lo, Kha Siangtho zong tawh na suah kik kul. Tui le kha tawh ci. Nang tua tui nangawn tamsa lua na hih leh tui le kha tawh na suak kik in hong kici. Na sep ding tampi tak na maban om lai, na gen ding tampi tak na maban a om lai hi ci-in ah kong gen nuam hi. Bang hang, tui le kha tawh a suak kikte, Korintu masa a lian 6 a neu 11 na ngai lecin, note kimkhatin nidang lai-in tuate bangin na om uh zongin, tu-in Topa Jesu Khazih min le eima Pasian Kha Siangtho tawh na kisil siang uh a, sianthona le dik kisakna na ngah uh hi. Topa Jesu Khazih min tawh kisil siangna pen tui-a suahkikna, Jesu mina tuiphumna hi. I Pasian Kha Siangtho tawh na kisil siang uh a cih pen, Kha Siangtho na sang ta un a cih teh sang a, Kha Siangtho na san teh na sungah tua Kha Siangtho hong teng ding a, na pumpi in mawhna thaman in a si zongin tua Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho nang thokiksak ding. Kha Siangtho na san kei leh sisan bek tawh vangam tung dek suai lo ding. Ha na lupna ah lumpil pel lel ding, nang hong thosak ding Kha Siangtho na neih kei leh na sih teh a sisuak ding hi lel teh, thokik lo ding hi teh. Kha Siangtho nei inla, Jesu min tawh na kituiphum kei leh, vankim lai ciang na pai mah ding a, tuuno mopawi ah zong lut thei lo in ah, hih ka zawlpa a khut le khe hemton la khuamialna munah na pai un cih pen na thuak ding hi. Tua tuuno mopuan na silh kei leh ka zawlpa hong cih pen, Jesu min tun zong Jesu min la nuam lo napi in, Jesu min a tuiphumna pen hong gen lai ning ei. Take the name of Jesus. Jesu min manphatna la in, song la hi lo, take la. Jesu miatna mah dawi zuba. Jesu min a lakna pen, Jesu min a tuiphumna pen a min lakna hi. En la lopi a batzat, tu dong a batzat. An nek thu ngen zang, thu nennen teng a zang, a thupit mahmah teh, siampi a kici tengin, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong letthat hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong vui hi ci lai. Min pa lopi a kiletthat, min pa lopi a kituiphum, min pa lopi a hantang daitang hi. Tua hi cianga tua dante theisiam mahmah ni. Tua ahih man tui le kha tawh na suah kik leh Jesu Khrist min tawh kisilsiangna zong hi, Kha Siangtho tawh kisilsiangna zong hi ci. Korintu masa a lian 6 a neu 11 na man ciang cimphawng bekin na etsak o leh. Jesu min tawh, Jesu min tawh tui kong phumsuk hi cih bang om lo. Jesu min tawh tui kong phumsuk hi cih pen, Jesu min tawh tuiphumna nial nuam lua na hi uh leh, Lai Siangtho hih ka aw na zak ciang le hih kong laikhak na muh ciangin ah hong dawng kik tektek sin aw. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong phumsuk hi a cihna om hia? Tui sung hi kei. Thu pen, thu i cih pen, thu i cih pen a kipat cilin thu a om hi. Thu i cih pen tui hi a ci om. Thu i cih pen tui, tui i cih pen thu hi a ci om. Tuna nang zong pen tua dan khat mah hong gen leuleu. Lai Siangtho sung pen nakpi takin ettelhuai mahmah hi. Jesu min tawh kong tuiphum hi cih den a hong den teh hong selvak ka cih tua hi. Sawltak a lian 2 a neu 38 ah nang sim hi lo maw? Tua khit takteh Sawltak a lian 19 a neu 5 na Jesu Khrist min tawh kituiphum hi ci. Jesu min tawh kong tuiphum suk hi cihna om kei ci. Jesu min Paikhiatna a lian 20 sungah Pasian min a zangkhai ngaihsutte mawh lo hi ka ci kei ding hi ci hi. Nang hong lawng kha keng, zong hong mu ngei kha keng. Hih online bek a kimu hang. Tial thawngpi cin ko cihtak hong ko leng kei tungah na nuam dia? A min suanga na natte a min suanga thu ngen. Hehpih phat a min suanga thu ngen. Tun zong a min suang saksak ni lo. A min nial cihtaka na nial thong. Nang hong ngai mahmah in tial thawngpi ngai kei leng kei banga kimang ding. Sial in siksik le neknek thuah. A min suanga thu ngen deih teng ngen. A min la nial a cia nial. Jesu min pen vangam tun nadingin Pasian gam le ama dikna zong masa un. Vangam tun nadingin a min la phot dih in. Tui-a pianthak nadingin a min la phot dih in. Tua khitteh na kisapna peuh ah zang in, a min na lak khitteh zang in. Bat zat ni lo ken. A thupi lo na tengah zang. A thupi na tengah a min lo khat zang. Tua ih ciangin ah tua santak kidophuai mahmah hi cih pen. Jesu min a tuiphumna pen gupna ngahna hi kei ci. Thu-um a kituiphumten gupna ngah ding ci-in gupna ngahna hi kei ci-in. Marka a lian 16 a neu 16. Na gupna ngah nading tak nial. A min a na hong gum ding hi ven. A min in na mawhmaisak ding. Mawhmaina na ngah ding a min nial. A min a gupna ngah ding. Gupna na ngah ding nial. A min a Pasian ta suahna ngah ding. A min nial. Vangam lut nading a min kisam. A min nial. A vangam bel ut bilbel. Malaysia pai dan a auhlan om kei vangam a maw. Theisiam o, auhlan om kei. Amau tua pen Jesu min tawh kituiphum un cih dena i kigen teng pen Jesu min tawh kiphumsa mah. Jesu min tawh kituiphum un ci-a a gen pen Jesu min tawh kituiphum ding sa na cih. Jesu min tawh kituiphum un a cih pen banga sang ding hia? Banga sang ding hia sia? Nang le nang kiselsel kei ve. Mi khat na muhdah manin Pasian kammal na nial kha deh. Pasian min na nial kha deh. Pasian min na hehsak kha deh. Kidawm. Jesu min tawh, Jesu min tawh tui kong phum suk hi cih bang om lo. Amau tua pen Jesu min tawh kituiphum uh ci. Denin Sawltak a lian 2 a neu 38 le Sawltak a lian 19 a neu 5na a sim pen tun hong nial ka cih. Na ngai vo. Jesu min tawh kiphum sa mah. Tua teng a poi kei, tua kiphumna pen kum. Tua kituiphumna pen hup ngahna ci nuam lai cin, Marka a lian 16 a neu 16, Pasian kammal, Jesu kammal a thalnial ngampa Sia Thawngpi a thalnial nawn lo dingin ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, a pa mate in mi paikhelhna pen ka kikupkupna teng uh ah a man penpen na kan unla, na suahtakpih ta un ci-in ah Jesu min tawh hanthawn ing ei, a ban ngai lai ni. Tui kikupna hi a ci a, a kim. Tuite Lai Siangtho sungah tampi tak a gen hi lehang, tui cih pen Jesu amah le amah kigenna tawh hi, kei na nuntakna tui hi. Ahi na, kei dawn peuhpeuhte a dangtak kik nawn lo hi. Lai Siangtho sungah tui a genna nam khat a, nam tuamtuam a om kha mah hi teh. A hiang a genna pawlkhat ah Jesu a genna hi a. Korin masa a lian 10 a neu 5-na ah, tua suangpi in ah Khrist ahi hi ci. Tua suangpi in Pa, Ta, Kha Siangtho ahi hi kici lo in ah Khrist ahi hi kici hi. Tua ahih ciangin tuni-a Pasian zia banga kalsuan theih ding pen hanciam huai hi. A kilang suangpi pen Khrist. Tua ciang tua suangpi pan tui phul, nuntakna tui. Tui le kha tawh na suak kik un ci-a kua kiang sawl? Nungzuite kiangah. A kipat cilin Topa in hilh. Ka mazate in diksa, kipsak, sang thei, mang, zang. Tua ahih ciangin Pentecost ni-in Kha Siangtho tawh a suak kik pah ve leh, Jesu min tawh kituiphum in ah tui le kha tawh a suak kik ta ve. Nang na pianthakna bang tawh suak kik na hiam? Sisan bek tawh maw? Amaute in Jesu Gumpa le Honpa in a san khit ciang, Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho zong ngah. Hi mai ei. Jesu piansakna mah tua i tel ding thupi. Hih kituiphumna pauciah kipatsukna hi lo mah. A ban ngai ni. Tua full a cih ciang a nuih pen ama a full lo lua ahih ciangin, amah danin mi nuihsanin vani ci leng, amah danin mi nuihsanin vani ci leng, tui bek tawh ahih ciang, si bek tawh ahih ciang cih bangin nuihsan ni ci leng, sisan bek tawh vangam lut nading seh thum suah seh khat bek tawh hi-in, nang banga mi nuihsat dan dingin bel Pasian thu gen nuam khang in ah, lem kei in ah, bangbang ahi zongin ah, zumhuai phial dinmun ah om sa ing. A nuih bel hong nuihsan kei ning in, hehpihhuai hong sa ing cih tua hong pulak nuam ing ei. Pa, Ta, Kha Siangtho Pasian ukna pen mi leng piang nam dan kia. Cih nam mang bel. In a Lai Siangtho mahmah zong kia khin ve maw. A Pasian mahmah zong kia sak uh suak mai ve. Nge, Pa, Ta, Kha Siangtho Pasian ci. Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian ci bang om lo. Pa Pasian om, Tapa Pasian om lo na theihna. Kha Siangtho Pasian om lo. Tertullian le a suan a khak tengin bang gen? Tertullian le a suan le a khakte i a thugente uh pen a lem vetvet lo pawlkhat om in ah, tuate zong nakpi takin thanemhuai ka sa mahmah a. Hih Pa, Tapa, Kha Siangtho cihna sungah zong nakpi tak zong om kha in cin, mihing i hih manin ah deihcin lohna zong om kha mah inteh. Ahi zongin ah Pasian hehpihna thupha tawh Pasian thuman thutak hoihtakin kan a, Pasian gam luah theih nading pen i hanciam mahmah ding thupi ding hi cih pen hong gen nuam mahmah ing. Tua a genna sungah Pa, Ta, Kha Siangtho Pasian ukna pen mi leng piang nam dan kia. A nungta Pasian khat sim lo, a nungta Pasian khat bek om. Tua in na khempeuh bawl. Tua pa sim loh pen a si, a nungta Pasian a cihte a si Pasian hi. A nungta Pasian khat sim lo, a veksekin a si Pasian hi. Jeremiah a lian 10, a neu 10 na en lecin, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung bawl. a nuntak mana a bawl, a si Pasian in bawl ngei lo. Tua van le lei a bawl lo Pasian khempeuh ka dantah ni hun, a manthan ni hun hong tung ding hi ci. A Pasian mangthang ding hi. Khat sanga tamzaw Pasian a neite mangthang ding hi. A Pasian mangthang le a member teng koi tak san inteh na ci. Koi tak lam manawh ni na ci. Tua ahih ciangah i Pasian hong mangthang takpi ding hi. Tua ahih maninah Trinity a pianna dingte hong gen ning inah, bawl tawm thu bekbek tawh a kibawl, a kipiangsak ahih lamtak tua dente i tawp lamah hong gen ning ei maw? Gen lai o. A Lai Siangtho mahmah zong khiat khin ve maw? A Pasian mahmah zong khiat sak uh suak mai ve. A Lai Siangtho sungah eite Topa Pasian in Topa khat bek hi a kici sim hi lecin, na hanthot kik teh bang ci? Eite Topa Pasian in Pasian khat bek ahi ci. Topa khat bek ahi hi. The Lord our God is one God ci lo, one Lord. A Lai Siangtho tua santakin tua gen hi men. A lu hei zel, a taw hei zel, behlap zel, dokkhia zel, na hun na nuam a na bawl. Tua ahih ciangah tua bang dan pen mipi in na um kei ta peuh un, na um kei ta peuh un. Thuhilhkikna bang hong sim leh a sim masak Lai Siangtho, a genkik ama upna. Tua bang doctrine neite pawlpi sungah na um loh nanginah tu mahmah in hong dingkhia in cin Jesu min tawh hong zol nuam ing. Na nuntak lai-in na kha in vangam a tun theih nadinginah hong hanciam un ci-inah hong zawn nuam mahmah ing ei. Ka koih tok pen sawi koih kha bek ciang. Hih pen sawlna, tuna zo. Ngamna thu a um mite tui kipum ding hi, hi mah. Tui pianthak hi. Tua ahih manin Jesu sisan hawm thawh a, tui pumna tawh i behlap leh tua pen ka gen kizom hi ding a, Lai Siangtho thu laigil i cih taktak teng Jesu min tawh, Jesu min tawh tui kong phum suk hi cih bang om lo. Tui a cih pen tui kipumna hi a ci a, a kin. Hi tawh, tui tawh, kha tawh, pumna mun ding. Tua lian hi ve aw ka. Ka sawn ciang ka pam ning. Hi, tua ahih manin Jesu sisan hawm thawh a, tui pumna tawh i behlap leh tua pen upna paikhia. Tua a genna na upna paikhia. Jesu min tawh, Jesu min tawh tui kong phum suk hi cih bang om lo. Tui a cih pen tui kipumna hi a ci a, a kin. Hi tawh, tui tawh, kha tawh, pumna mun. Na tel ta na, Pa, Pa, Kha Siang. Tan Jesu in a vekpi a kipiakkhiat a sisan khempeuh pen hawm thawh hi lai ve. Hawm thawh hi mah pen la, tui pumna tawh behlap hi. Tua behlap, tui pumna tawh behlap hi cih tawh kisai. Si a kisap, si kisam ci lo. Si mal khat zong kicing. Tui in si tavuan la thei lo, si in tui tavuan la thei lo, tui in huih tavuan la thei lo, kha tavuan la thei lo, kha in sisan tavuan la thei lo. Tua ahih leh mi khat si lua khat pen thawlpi na kaikhai hangin dam lo ding hi. Si mah na thun kik kul hi. Si kisam kici lo hi. Tui kisam kici hi. A thetlan ausaw, a kam pana lua, a taw pana a tui len ziahziah, a tal mek leng a gawmcip, savan natna tawh sikuana om khat, si na khai hangin a si bangmah a ci lo, tui khai ding thupi hi. Kawlpi bangah Wesley ah thawl 72 a kikhai bang om ahi ve. A thetlan auh sawm. Si thawl khat zong khai lo. Tua ciangin tu-in Covid natna hong om tak ciangin nak zo lo a, a hu a sapte si a kithunna, thawlpi tui kithun lopi, oxygen kidiksak hi ve. Leitung thu a i et theih dingin ah sisan kisam, tui kisam, tua santakah a tawpna ah oxygen kisam hi. I nuntakna dingin ah huih kha kisam pen oxygen kisam hi. Tua tui cing kei ci, sisan cing kei ci lo. Sisan bek tawh hi thei kei cih pen hoih takin na ngai sin aw. Sisan bek tawh a hih theih lohna a Lai Siangtho mahmah in na bildimin na ngai dih sia. Johan masa a lian 5 a neu 6. Tui le sisan tawh hong pai Topa in Jesu Khazih ahi hi. Sisan bek hi kei, tui zong hi. Tui bek tawh hi loin, tui tawh ahi zongin, sisan tawh ahi zongin a hong pai hi. Kha Siangtho in teci hong pang hi, ci hi. Tua ahih ciangah tui le sisan tawh hong pai Topa ci-a a si sangah a tui sang lo ding maw? Tua tui a cih pen suangpi hi cih khong Lai Siangtho theih khempeuh tawh paikan ding hi lo. Lai Siangtho sungah nungzuite a pianthak uhte bangci pianthak ahi a? Kua min tawh kituiphum ahi a? Jesu thu mang lo maw? Dena na gen bangin Lai Siangtho a nial hi lo maw? Peter-te, Paul-te Lai Siangtho pan paikhial hi lo maw? Tui le kha tawh suak kik in ci-a, tui le kha a behlap Jesu nangawn paikhial hi lo maw? Jesu paikhial le nang na sih khitte kua gam ah lut ding na hi a? Jesu nangawn Peter-te, Paul-te hell gam a denna maw no? Ei maimaite tawh kibang lo hi. Nungzuite khempeuh Jesu min ah a si ngam vive ahi. Mi khut lum a si vive ahi. Tunin phawksiam mahmah ni. Jesu pumpa honpa i san nak leh i sungah Kha Siangtho tawh i ciangteh. Jesu pumpa honpa ah i san nak leh Kha Siangtho zong tawh hong kiciamteh in ah, Kha Siangtho zong a nei hi pah hang a ci nuam hi mawk hi ven. Tua ahih ciangah lem lo in ah kong gen nop pen tu-in ah Full Gospel lam a dingin ah zong gen nopna pawlkhat nei ing in ah, kong dawn nop pawlkhat om lai in ah, sisan bek hi lo tuiphumna pen gupna ngahna hi leh Topa Jesu cih khat zong om lai lai in ah. Jesu pumpa honpa i san nak leh i sungah Kha Siangtho tawh i ciangteh. Tua ahih leh Sawltak a lian 19 a neu 5-na Jesu min tawh kituiphumte pen Jesu pumpa honpa sangte hi. Ahi hangin amaute in Kha Siangtho ngahna hi lo hi. Amaute in Kha Siangtho ngahna hi lo hi. Tua ahih manin ah tua tawh kisim tham thei pah lo hi cih pen a gen nuam hi hang ei. Tua tham lo in ah tua na gen tawh kisai pen cing lo ding hi, man lo ding hi, lem lo ding hi ci-a hong dawng nuam ka hi. Lai Siangtho sungah bangci a Lai Siangtho tawh kikum ding ci-a i kipat tunga kigen kankan in ah, a nung ciang leitung thu bekbek i gen leh lem lo ding hi. A Lai Siangtho mahmah in hong sim ning ei. Hih takah Sawltak 18:18. Paul in ni tampi a tam khit ciangin ute naute tawh kikhen a, nidang lai-a a kiciamsa bangin Kenkhia khua ah a sam a met khit ciangin Priscilla le Aquila tawh tembaw tuangin Syria gamah a pai hi. Efesa khua a tun ciangin Aquila le Priscilla a nusia hi. Paul ahih leh kikhopna inn sungah lut a, Judah mite tawh kikum hi ci phot. Tua tek a thupai danpi kong genna. Tunah Sawltak 18:24. Alexandria khuami Apollos min nei, thuhilh siam Apollos, thuhilh siam Judah mi khat in Efesa khua a tung hi. Tua pa in Lai Siangtho siam a, Topa lam thu sintel in lungsim lawpna tawh Jesu thu a tel takpi ahi langin Johan baptaina thu bek a thei hi. Tuni ei dinmun tawh hong laih phei leng. Tua pa in Lai Siangtho siam a, Topa lam thu sintel in guaih tampi ngah in cihna hi. Lungsim lawpna tawh Jesu thu a tel takpi ahi langin Pa, Tapa, Kha Siangtho mina tuiphumna bek a thei hi cihna hi. Johan baptaisna thu bek a thei hi. Min pha lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh baptaisna thu bek a thei hi. Min pha lo. Johan 18, Sawltak 18 a neu 26. Amah in kikhopna inn sungah lau loin thu a hilh hi. Priscilla le Aquila in ama thu a zak uh ciangin a sam uh a, Pasian ngeina thu a tel zaw in a hilh uh hi. Thuhilh zong siam kha ni, thugen zong siam kha ni, lasak zong siam kha ni, worship ah zong nasia kha ni, lamna zong nasia kha ni, piakkhiatna zong nasia kha ni, ahi zongin ah tuni in ah Priscilla le Aquila te thu a zak ciangin ah, tuate in, Aquila in ama thu a zak ciangin ah sam a, Pasian ngeina thu a tel zaw in a hilh hi. Tua kong gen pen Pasian ngeina thu ahi maw? Lai Siangtho dan tak ahi maw? Cih pen hong gen nuam mahmah ing ei, sia. Tua tham loin ah Kolose a lian 2 a neu 8na. Nai lo. Tua teng teng ka man le hong sim ning a. Hiah, Korintu masa a lian 2 a neu 6 ah, a kicing mite kiangah pilna thu i gen hi. Ahi hangin leitung pilna thu ahi zongin, a mangthang ding hih leitung ukte pilna thu ahi zongin ka hilh kei uh hi. Leitung pian ma-in eite minthan nadingin Pasian in a vaihawm khol pilna ahi, Pasian pilna thu thukpi tawh ka hilh uh hi. A nuai-a tua na ngai pha vo. Tua pilna pen leitung ukte khat beek in a thei kei uh hi. Tua pilna pen leitung ukte khat beek in a thei kei uh hi. Thei uh hileh minthanna Topa singlamteh tungah a that kei ding uh hi. Jesu mina tui kiphum nop lohna pen Jesu singlamteh tunga thahna mah hi cih zong i phawksiam ding ut lailai hang ei. Tua hi in ah tuni in mipil tampi takin a theih loh a ki-im cih Pasian thuthuk, Pasian in a theihsak nopte bek a theihsak ahi cih pen tuni in ah kong gen nuam mahmah hi. Tua hi in ah a banah tawm pai lai leng. Tui a cih pen tui kiphumna hi. A nambat a tungah at lai lo hi. Tui a cih pen tui kikupna hi a ci a, a kin. Tua ciangin Lai Siangtho pen Doctor Lian Mung ci dangdang. A kitel mahmah mun khat pawlkhatte nusia a, a kitel pha khol lo khong i siampi nei le ci ding maw, i bawlkhuk luat ding tua pen kikhial mahmah hi a cih dan khat a, a kitel lo Lai Siangtho khong bawlkhuk mahmah in a kitel lo mahmahte khong hi ci khong ci khong pen hoih lo maw. Tua ciang Tua hi leh tua na cih mansa lua ing. Lai Siangtho sungah a kitel mahmahte hi ci koih, a kitel lopi bulphuh. Tua ciangin Lai Siangtho pen Doctor Lian Mung ci dangdang. A kitel lo mahmah mun khat pawlkhatte nusia a, a kitel pha khol lo khong i siampi nei le ci ding maw, i Tua hi kong dawn nop. A kitel mahmahte nusia, a kitel mel lote sialpi mei le ci ding maw na cih tawh kisai. A kitel mahmah Lai Siangtho le a kitel lo sialpi mei le dah kilen pawlkhat hong gen ning. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4, Marku a lian 12 a neu 29. Israel mi pawlte aw, ngai un, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi ci a kitel sitset pen nusia a, eite Topa Pasian in To thum ahi hi cih pen i zuih na ciamteh uh khat. Paul uh phumna nangma sim zui lo a nusia a, a thupi lo teng sialpi mei le ta le. A taktakin Luka a lian 1 a neu 35, Pasian Tapa kici ding hi a kici pen Tapa Pasian cia, Pasian Tapa pen Tapa Pasian cia lumlet, Pasian Tapa cih thuman thutak taisan a nusia a, bangmah kimang lo ding Tapa Pasian cih i lum, i sialpi meiletnate ciamteh ni. Rom a lian 8 a neu 9. Pasian Kha Siangtho a kici pen Pasian kammal siangtho nusia in, thuman thutak nusia in, Kha Siangtho Pasian ci a, thuman lopi sialpi meilet a i letnate ciamteh ni. Eite Topa Pasian in To thum hi dah sialpi meilet kei ni. Sawltakte Jesu min tawh kituiphum ziahziah napi in Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in ah Tertullian nungzui kei ni. Tertullian sialpi meilet in len kei ni. Pasian Tapa pen Tapa Pasian ci-in lumlet in sialpi meilet in len kei ni. Pasian Kha Siangtho pen Kha Siangtho Pasian ci-in sialpi meilet in len kei ni. Tua ahih manin Trinity te a piancilna na ngai vo. Pasian hong hilh hi ei. Pa Pasian, Pasian khat om, tua pen man. Pasian Tapa pen Tapa Pasian a cihte Pasian nih pha. Pasian Kha Siangtho pen Kha Siangtho Pasian a cihte Pasian thum pha. Pasian in Kha ahi hi. Pasian thum pha, Kha thum pha. Tua Kha pumpi tawh a om Pasian kudai, phaya te khen kudaw tai. Pasian kudai leitung a hong tuaksuk mi bangin hong piang. Pasian thum pha, mi thum pha. Mi thum pha a, mi thum pha ahih manin min thum hong nei. Min khat bek ci Zekhariah a lian 14 a neu 9-na ah, namadaw tapati phit zah mi ci napi in min thum hong phasak. Tua hi leh min bang ahi a? ZBC nambat khatna na ngai vo. Kikhop tawp sial a, kun de du a, thupi taka zahtak pia, aw lingliang a i saksak pen na ngai dih vo. I labu Lai Siangtho tawh kituakna. i lasakna a kituakna, i hunzatna a kituakna, i thugenna le ei a dante a kituakna cih pen tunin thei pha mahmah leng ka ut mahmah hi. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong a thulu bang ahi a, Pasian phatna, praise God, from whom all blessing flow. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. I cih liamte na thei uh hia? A Pasian a phatte Pa, Ta, Kha Siangtho hong phat hi. Denin milim bia na cih bang un khat sangin tamzaw hi lo maw? Pa Pasian khat, Tapa Pasian nih, Kha Siangtho Pasian, Pasian thum pha hi lo maw? Milim hi lo maw tua? Tuni in ah a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A labu sung en kik leuleu leng bang na ci? ZBC 348 ah, Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muan ci zel, thum phasak zel, khat phasak zel, khuasia meide banga, khankik banga san zel, eng zel. Pasian kammal zui loin phuahtawm teng tawh talkaih na cih pen nang a hi zaw kha ding hi, sanggam. Kidawm mahmah ni. Tua hi cianga tuna tuiphumna khawng a thu a hang kan vet lo a hi ci mawk hi ve uh cin. Tuiphumna i cih pen Thuhilhkikna lian 6 a neu 13, na Pasian min uh tawh kiciam un ci hi. Sawltak a lian 2 a neu 39, hih kiciamna in ci pah lian hi. Jesu Pasian a sang, ka Topa le ka Pasian aw, Thomas in ah, Topa aw bek ci lo, ka Topa le ka Pasian aw a ci pah setset hi. Tua pen Jesu pen Topa le Pasian a sang ahih cianga, Sawltak a lian 2 a neu 38 ah Jesu min tawh kituiphum un ci. A tua bangah amau a kiphum takte hih kiciamna in a cih pen a Pasian min uh tawh a kiciamte, Jesu Pasian a neite in Jesu min tawh kituiphum. Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian a neite, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kituiphum. Lai Siangtho sungah Pa, Tapa, Kha Siangtho Pasian ci maw, Jesu Pasian ci? A taktakin hih Jesu Pasian pen mi bangah hong pian ding ciang, Isaiah lian 9 a neu 6, vanglian Pasian ci lo maw? Johan a lian 5 a neu 20, hih Topa in Pasian taktak ahi ci lo maw? Rom a lian 9 a neu 5, thupha a ngah tawntung Pasian ci lo maw? Jeremiah a lian 9 a neu 10, Pasian man hi ci lo maw? Korintu masa a lian 8 a neu 6na ah, na khempeuh a piangsak pen Jesu hi lo maw? Van le lei zong a piangsak Jesu hi lo maw? Tua hi ciangin van le lei a piangsak lo Pasian khempeuh a manthan hun hong tung ding hi a cih pen phawk thei hiam? Tua ahih manin mailamah mite in hong nuihsan ding hi. Siapi to, Pasian Tapa pen Tapa Pasian ci leh lo haihai ken. Penglam pen lampeng ci leng a lem dia. Kei pen ka pa Gin Suan. Kei ka min En Cin Pau. Gin Suan tapa ding ci leh kei ka ding kul. Tapa Gin Suan ding a cih leh ka pa ding kul hi mai. Bang kisai lai zang. Lai Siangtho min a lum leh nop le lum leh hen, lum leh hen. Zui kei ta peuh ni sanggamte. Zui kei ta peuh ni. Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho Pasian cih bang. En uh, eite Topa Pasian to thum hi a cihna Lai Siangtho mun a theihna uh leh hong khak uh, hong theisak uh. Tapa Pasian cihna kigelhna na muh leh hong theisak uh. Kha Siangtho cih bang Lai Siangtho sungah om hia, hong theisak uh. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi a cihna Sawltak Lai Siangtho sungah na muh leh hong gen uh. A kipat cilin Topa in a hilh pen lakah teeltu lianpa kei ei. Na theihsiam mahmah ding Sawltak a lian 2 a neu 20, a lian 1 a neu 26. Judah Iskariot hong sih takteh ama tang ding a kiteelteh, Jesu pen Johan in Jordan gun ah a tuiphum a kipan aman pen leitung ah hong paina a hang pen kum 3 sung bek sem. Tua ma in a pa lettam a sepna khawng huh lel in, a nu a pa thu mang lel in. Johan in Jesu Jordan gun ah a tuiphum a kipan eite tawh Jesu omdan a mit in mu in, a thugente a bil in a za tektekte lakah khat teel ni a cih pen, teel tulian bangah phuak tawmtawm kha ding ci a lau ahi ve. Pasian kammal khat pen lei le van a mangthang zong, ka kammal khat zong mangthang kei ta ci lo maw? Jesu in a kammal a sihpih ahi. Mawhna thaman sihna hi ci a, Eden huan a mawh sihna a ngah ding hi. Hong suaktasak nuam ahih teh ama luangin a sawn ciangah ei a suakta pan. Mawhna thaman sihna cih pen gen khin ahih ciangah, kiphiat thei nawn lo ahih ciangah, ei sih tangah ama sih teh ei a suakta pan hi. Tua ahih ciangah ute naute, kitheisiam mahmah ni. Pasian thugen tampi om mah inteh, lasa siam tampi om mah inteh. Mun khat bangah a mun zong gen thei nawn pak keng inah, mi tam peuhmah, Ualkham khawng siam lua, hong dawn ziahziah, a den takte la hong sa ziahziah. A makaipa, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား ကြွလာတော်မူပါ ci ta zen ahi. Kha Siangtho Pasian a kote a ngonpih. Kha Siangtho Pasian, Tapa Pasian ci bang. Trinity a katcilna tua hi. Tua hi ciangah Nicene Council a mi vohlapna tawh a kikhentat hi cih pen Lai Siangtho sangkah khempeuh in sangah a sin mangsiat hi. Tua ahih maninah Abraham tawh, a zi Sarah tawh, a silanu Hagar tawh, a zipi tawh ta nei lo ahih ciangah, a zipi thukim masak pen hi lai hi. Ei gel la i luplup hangin pong lo i ciang, i silanu tawh hong lum mai ve ci. Lawmpa zong lawp sise tawh aw le ci ziau. Hagar a silanu in lah a boss pa tawh hi liang ahih teh amen ci pah. Tua tawh Ishmael hong nei. Silanu ta tawh le sila lo nu ta tawh in a nih in gam luah khawm thei lo ding hi ci hi. Isaac pen Abraham kiangah mai kum tu bang hun teh ta nei nute ci-a a kamciam, thuciam ta ahih man Isaac in gam luah hi. Ishmael pen thuciam ta hi lo a, amah tawh a zi tawh a silanu tawh mi vohlapna tawh ahih manin, vohlapna tawh a piang Ishmael in gam luah zo lo hi. Ishmael in gam luah lo hi. Ahi hangin Ishmael a nu tawh gamzang lakah a kipaisak tak ciangin a an ning teng bei, a tuipuak teng bei, cimawh bei dong, Hagar in thu ngen, a mai-ah tuikhuk a kangsa khatah khukdinin thu ngen. A ta pen tawh saphung khat a nusia, a laitak mu nuam lo, mu ngam lo. Topa aw, Ishmael dang keu lo ta ci-a thu a nget leh Topa in bang ci, na khitui ci lo. Ishmael kahna aw za ing, na mai en sin aw ci-in tui phul hi. Leitung thupha pen ngah thei kha mah inteh, Ishmael zong sisak kei, lei panin tui phul nangawn dawnsak mah. Ahi hang gam luah lo hi. A pa in kithawi kithawisak in ah kha hi. Ishmael in gam luah lo hi. Thuciam ta hi lo hi cih pen tunin phawk mahmah leng ka ut mahmah hi. Tua hi teh gam luah ta i suah nadingin ah hong thum nuam mahmah ing cih zong kong gen nuam a, in ah tui le kha thupi i sak lohna tawh kisai in ah na ka sa mahmah a, tui le kha thupitna kong zuk zenzan pak ding a, tawmcik khat na ngaihsak lai un cih zong, tua zong hong thum nuam lai ing. Tui le kha a thupitna tawm hong gen beh nuam lai ing ei. Tui kiphumna a phattuamna. Sisan a pianthak khit teh tui kiphum luat ding hi ci. Na tui kituiphum banga na man ding hiam? I kituiphumna pen thu um a kituiphumten gupna ngah ding ci. Thu um a kituiphumten gupna ngah ding ci ahih manin gupna ngah nuam a kituiphum hi teh, i kituiphum teh gupna hong pia thei min lo a i kituiphum ding kisam. Gupna hong pia thei min bang ahi a, Sawltak a lian 4 a neu 12, ama min sim loh eite gupna hong pia ding min dang khat beek a om kei hi ci hi. Tua min in Jesu hi a, Mate lian 1 a neu 21, a mipawlte mawhna sung pan a gumpa gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak in a cih zong tawh kizawi tawnto hi. Mawhmaina hi. Jesu mina tuiphumna pen, tui-ah pianthakna pen mawhmaina hi. Sawltak a lian 2 a neu 38, na mawhna uh hong kimaisak nadingin ci ahih manin ama cih banga Jesu min tawh kituiphum le i mawhna mai ding hi. Marku 16 a neu 16, thu um a kituiphumte in gupna ngah ding. Thu na up khit ciang Jesu min tawh na kituiphum leh a min hangin gupna na ngah ding hi. Pasian tasuahna, ama sanga ama min a umte Pasian tasuah theih nang thu a pia hi. Johan a lian 1 a neu 12. Jesu mina na kituiphumna pen Jesu min puan banga na silhna hi a, Topa kiang na pai ciang na mopuan ding hi. Galatia lian 3 a neu 27. Tua ahih manin na mawhna mai-ah gupna ngahin Pasian ta suakin na uniform ding zong a om khit ciang nang kua pai ding, vangam lut ding hi lo na hiam? Tui-ah pianthakna hi a, vangam lutna hi. Johan a lian 3 a neu 5. Nambat nihna, Khazih mi suahna hi lo maw? Tua ahih maninah Kha Siangtho ngahna tawh kisai pen Kha Siangtho nei lote Khazih mi hi kei ci hi. Kha Siangtho na neih kei leh Khazih mi hi lo ding, sisan bek tawh hi lo. Tua hi khit ciangin na sih khit ciangin nang hong thosak ding hong om lo ding hi. Tua pen Khazih mi suahna hi i cih. Khazih mi suahna, Rom a lian 8 a neu 9, 10 ah na sih khit ciangin hong thokiksak ding pa hi cih zong a nuai a om lai. Tua ciang Korintu masa a lian 6 a neu 11, kha tawh kisawp siang nading hi. Tua ciangin ah, Pasian ta suahna hi. Kha Siangtho neih pen Pasian ta suah theihna hi. Kha tawh suahkikna pen Pasian gam sungah tum theihna hi. Tua kha tawh suahkik a Pasian ta na suah leh, Pasian ta na hih leh gamluah ta zong na hi a, gamluah ta suahna hi. Tua bang na hih theih nadingin Kha Siangtho tawh hong kiciamteh ding hi lai lo hiam? Si bek tawh kiciamteh loin, tui bek tawh kiciamteh loin, kha tawh zong kiciamteh ding pen ei a dingin a thupi penpen ahi. Tuni-in ah nangma teci panna pen a thupi masa kei a, Topa in nang tungah hih ka ta hi ci-a teci hong panna pen a thupi penpen ahi zaw cih tua zong kong gen nuam lai hi. Tua ahih manin ah mawhnate kisik a, Jesu pen Topa le Pasian le Gumpa le Honpa i san tak ciang, kei tang si-in ki-ui-in thokik ta hi ci-a na up leh, kha tawh tui tawh na suakkik ding a, kha tawh zong na suakkik ding hi. Tui tawh Jesu min tawh kituiphum masa a kha na tan nai kei leh zong a nung ciang kha tang thei. Kha na tan masak leh zong a nung ciang Jesu min tawh hi thei. A nihin pa limlim ding thupi a, koi masa zaw cih a thupi kei cih zong tua zong kong gen nuam hi. A tawpna ah sisan bek hi kei cih thu kong gen nuam hi. Haitakin hong gen mai ning, hiah Sia Thawngpi in a gen mah bangin ah, khatvei lai in ah zong buaina tampi tak om in ah, khatvei Sia Sut No in zong khatvei bek gen lo ahih ciangin tutung in ah tua ci a cih bangin ah khatvei bek hong kigen hi loin pawlpi min khawng zong kilo giapgiap ahih teh ko zong a im a im in bek hi in ko zong a gen ding bel hong gen le hong gen thei lua e. Sia Thang Za Kap in zong pawlpi min khawng lo in kei zong pil in ci a, a min khawng ka lawh gawp hi a, pawlpi min khawng zong ka lawh gawp hi in ah. Tun zong hih bang dan a nong blai uh leh kei zong blai ding. Na kipilsak uh leh kei no bang a pil lo. Suangta sak ngam. Kei nong zumpih ngap uh leh na uk teng uh gen, kei nong kawk ding. Tua hi in ah a tawpna ah Pasian khat bek om a, tua Pasian bek Topa ci un ci ahih manin Topa zong khat om hi. Tua Pasian khat bek Topa khat bek pen i Gumpa le i Honpa hi a, tua pa a min pen Jesu hi. Tua khit tak ciangin ah Tothum Pasian cih Lai Siangtho ah om lo hi. To khat bek hi cih pen Lai Siangtho ah om sitset a, Lai Siangtho ah a om paikhia in a om lo teng sialpi meileit in len kei ni ci-in ah kong hanthawn nuam hi. Lai Siangtho sungah Jesu min a kituiphum om thei zihziah a, Jesu min a kituiphum lo, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong phum hi cihte om het lopi sialpi meileit in len in a om penpen paih sawm kei ni ci-in ah zong kong hanthawn nuam hi. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah gupna thu laigil taktak ciah Lai Siangtho bu bang hih banga phen cuahcuah na hi uh ciangin thupi ka sa. Bang hi ta upna laigil teng cia ka ngaihngaih leh Johan a lian 3 a neu 16 hi-in, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi cih tawh kisai pen vantung a tapa nei a hong sawl hi lo, amah hong paisuk, leitung a mi a hong piangte tapa hong kici pan hi a, a si le a sa singlamteh tungah kigolumsak zah dongin, a mihing hihna kigolumsak zah dongin, a tapa hihna kigolumsak zah dongin leitung mite a it hi cihna hi lel hi cih pen i phawk ding ut hang. Tua hi-in ah tu-in ah Trinity upna pen AD 325 pan a Tertullian makaihna tawh in ah nakpi takin ah mite vohlapna lellel, mite thukimna lellel, mite vohlap maimai tawh a piang thukhunte zui nawn lo-in ah tuni-in ah Lai Siangtho ah ciah kik ni ci-in ah kong zawn nuam hi. Na ciapteh ding uh ka deih. Nicene Council ah a thuk kikupna, AD 325 kum, Bishop 318, vohlam 276, a lam nuam lo, Oneness a um 42, nungzuipite updan a um lai 42 om hi. Tua ahih manin ah hih thu ah teltakin ah i gen thute phuahtawm tawh kikhem bawl hi lo-in ah, sialpi meileit in len in Lai Siangtho a om lopi teng talkaih kei ni ci-in ah amah hong hanthawn mah bangin kong hanthawn kik hi. A za ngai khempeuh Pasian thuman thutak Lai Siangtho panin pial lo a, Pasian kammal pan pial lo a, a kipat cilin Topa hilh bangin diksa a a kipsak nungzuite up bang um a, Jesu in vanah kilato khinin nungzuipi khempeuh Jesu min tawh si-in nungzuipi khempeuh pai khin a, ni tawm niteh Jesu le nungzuipite tawh vantung gam a luahkhawm thei dingin Pasian thuman thutakah ciah kikin Jesu si kivui tho kik cih a sang thei dingin tui le kha tawh a suak kik thei dingin i biak Pasian in nang le kei thupha hong pia ta hen ci-in ah tuni 2022 June kha 23 ni tuni-in ah mangpha kong pia hi. A si masasa vangam tung lo dingpi, RIP khawng kicih khawng, vangam tung lo dingte RIP nangawn ngah lo ding i hih manin ah, hell gamah RIP om lo ahih manin ah, i sih nangawn ciang RIP a kipia ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu min tawh hih teng kong ngen thei in ci ei. Topa thupha ci ni ei, mailamah khatvei kikum kik zel ni a, kul bangbangin maw. Bye bye.